لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. وفي الحديث الأخرى: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Para hadirin sidang jamaah, pendengar yang dimuliakan Allah, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Di antara sekian banyaknya nikmat yang ditunjuk oleh Allah, na dua boh nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Kemudian Allah neubri dua boh nikmat yang berupa taufik dan hidayah, di mana dengan dua nikmat tersebut menjadi sumber kekuatan dan kemauan bak pribadi-pribadi geutanyoe dalam melakukan ibadah kepada Allah. Seandainya Allah hana geubri taufik dan hidayah, sungguh hana kekuatan untuk taibadah. Walau rumoh binéh dayah, walau rumoh binéh meuseujid, walau rumoh binéh meunasah, nyang u meunasah nyan, nyang u meuseujid nyan, nyang u dayah nyan, teutap han ék talangkah kareuna hana taufik dan hidayah Allah. Óh takalon ucông tuboh, badan meueungkong batée, taeu sapai meubani kayée, taba teunaga tajak céng iteubiet 12 ton keu teunaga. Tapi, lhée neuk aneuk riyeuen meuseujid han ék tagrak langkah kareuna hana taufik dan hidayah Allah. Timoh peurtanyaan, lôn hawa na ibadah, tapi han ék lôn ibadah kareuna hana taufik dan hidayah. Lalu, bagaimana caranya agar kita menggapai taufik dan hidayah Allah? Hana laén cara, melainkan tubu ilallah taubatan nasuha. Hanya ngon taubat, insya Allah, Allah hadirkan taufik dan hidayah. Soe peugah? Imam Al-Ghazali. Kiban neupeugah lé Imam Ghazali, di antara faedah taubat adalah liyahsula laka taufiqa, supaya na hasil taufik Allah. Kemudian, nikmat yang paling agung juga Allah berikan, paling mahal harga, nikmat kesehatan dan nikmat kesempatan. Pajan barô meuyum sehat nyang neujok lé Allah, watée sehat ka hana lé bak tuboh. Pajan meuyum mata nyang peungeuh watée ka trok kabur. Pajan meuyum geuminyueng nyang trang watée ka trok klo. Pajan meuyum gaki mangat tajak, kieng mangat taduek, watée keunong peunyempitan saraf. Yoh uroe nyoe mata mantong peungeuh, yoh uroe nyoe geupinyueng mantong trang, gaki mangat tajak, kieng mangat taduek, han tatem jak, han tatem duek, han tatem kalon, han tatem deungoe sesuatu nyang na faedah u akhirat. Watée mata ka hana deuh lé, ka hawa, ya Allah. Andai peungeuh mata lagée beureukan hawa lôn nak baca Quran. Ya Allah, andai geupinyueng trang mantong lagée beureukan hawa lôn nak deungoe beuet. Nyoe ya Allah ka klo lôn ya Allah, malée lôn ék beuet ngon Abu meunyoe geupinyueng klo. Takot geupeugah A, kudeungoe B. Geupeugah reumbang, kudeungoe rumbong, geukheun bambang, kudeungoe bambong. Pajan meuyum geupeunyum trang watée ka klo. Yoh uroe nyoe mantong trang tapeuklo-klo droe teuh. Tapi hinoe ilôn hana. Nyang lôn peugah nyoe idéh di Australia. Na ureuëng peuklo droe peue hana? Pengumuman. Malam nyoe na pengajian Abu ka trok. Na ideungoe pengumuman nyan lé ureuëng? Na, na ijak? Ha, keu nyan klo. Tapi bak lôn gawat idéh. Meunyoe pengumuman jak beuet hana gét deuh deungoe. Su adan hana gét deuh deungoe. Pengumuman cok bantuan trang lam punyueng. Walaupun pengumuman ngomong-ngomong. Pengumuman teungoh maban wan. Jak tanyong sampai rumoh, peue peugah. Ho mabuat that ureuëng meuninggai kon. Meunyoe meuninggai rajiun ujong nyoe, wan ujong nyan trang lam punyueng. Tapi kon ureuëng ilôn, ureuëng idéh langét, mana rhot keunoe saboh-saboh hang nyan. Kemudian seulaweuet meutangke deungon saleuem. Saban sehari tameulakée tameugadée bak Allah, agar senantiasa Allah limpahkan, Allah curahkan kepada sang kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana oleh Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah ma'assalam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Dalam 2 tahun terakhir, ulama Aceh bertubi-tubi silih berganti neucok pulang lé Allah. Peue tanda? Ijaweueb lé ureuëng-ureuëng jahé, pakriban bék meuninggai, memang ka trok ajai. Pakriban bék meuninggai, ka tuha-tuha. Nyang peureulée keuneuk peugah, sikrek tutoe Rasulullah. Min asyratis sa'ah ay yurfa'al ilma wa yasbutal jahla. Seubahagian syarat neupeukiamat donya lé Allah, neuangkat iéleumé Allah, neuteutapkan keubodohan dalam umat. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad, lakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Allah hana geucok iéleumé lam donya seucara intiza', seureuntak geucok bak hamba neuh, tapi neucok lé Allah Taala iéleumé deungon neucok para ulama, hatta la yabqal alim, seuhingga hana lé meusidroe ureuëng alim. Watée hana lé ureuëng alim, tinggailah juhala-juhala, orang-orang bodoh. Akhirnya, orang-orang bodoh itulah yang kita angkat sebagai panutan. Orang-orang bodoh itulah yang kita angkat sebagai tempat murajaah. Karena dia jahil, karena dia bodoh, dikala tateumanyong bak ureuëng nyan, fa'aftu bighairi ilmi, mereka memfatwa tanpa ilmu, maka sesat dan menyesatkan. Ci kalon bak media, ci kalon bak TikTok. Dikala ada ulama besar membukakan pengajian, menjawab pertanyaan daripada umat, geujaweueb lagée referensi kitab, tapi timoh apa-apa bangai, ikomen surah Abu nyang malem nyan, itijak komen lé awak laén, beutôi apa lagée droeneuh peugah, sama dengan ka trok haba Rasulullah. Nyang jeuet keu panutan, tontonan jadi panutan, panutan jadi tontonan. Kita berada di akhir zaman. Nyang meunan jamaah yang dimuliakan Allah, muliakan alim ula. Umi, na turi ulama? Hai, tuan baba. Teugeut na turi ulama? Turi tho. Bék sang-sang ulama nyang beumeucéh meusurban ulée. Bék sang-sang ulama nyang beumeucéh meujanggot sampai trok singkée. Bék sang-sang ulama nyang beujubah meureuh-reuh jeuet sampôh batée. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, ulama punya jubah. Bukan tiap-tiap bersurban itu ulama, tapi ulama punya surban. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jenggot. Meunyoe neupeugah ulama teungku nyan beumeujanggot mandum, kaméng bhok paih jai janggot. Beumeusurban, awak Banggali, awak Hindia kléng, imukat surban itu ulèe. Beumeujubah di Arab Saudi, awak mukat kaméng jubah mungken. Meuseu droeneuh jak haji, jak umrah, sesuatu kekurangan bak haji, kekurangan bak umrah, neutempel ngon neusiedam. Nyan awak mukat kaméng nyan jubah putéh, reudak mirah itu ulèe. Nyan bèk neuacong jaroe. Bèk ya syekh, syekh, ma, ma, syekh. Oh, syekh ka syok. Sebab bacut tahu di Arab ngon di Aceh lakèe mak. Di Arab, awak mukat kaméng meuhi teungku. Di Aceh, teungku hi mukat kaméng. Jadi lakèe mak nyoe gurèe-gurèe lakèe mak. Tanyoe teungku-teungku nyoe bèk murah. Beurapi. Ija krông murah hana masalah. Bajèe murah hana masalah. Beurapi. Dak na janggot beulagak. Nyoe janggot lagèe peudeh tieng meusipreuk. Karena kerapian itu yang dirindukan oleh agama Islam itu galak rapi-rapi, beurapi. Droeneuh nyang jeuet keu peurumoh-peurumoh kamoe. Nyang ka jeuet keu umi, Umayya, ukhti, hana beureubutan. Ya, neusetel keu lakoe bacut. Teungku walaupun hana hareuem di bajèe lagèe nyan, neusetel. Bèk teuta teungku hi kueh lapéh. Jadi gurèe-gurèe nyang na janggot peutimoh nyang hana, nyang hana. Teungku ka hana peutimoh, cikat. I Sabang keuneuk, i Maroke keuneuk nyang bèk. Nah, jadi ar-rijalu la kumisin lakin kuasin talsira. Ureueng agam hana kumis, lagèe kuah hana teulah tabeuhi meunan. Teuimat keu lé peurumoh di lam malam teuingat peurumoh, "Ya Allah, nyoe keu ulèe watèe jeulah, ya Allah." Meunyoe meunan, wa basar, ulama beutaturi, tukang peubleuet mata, taturi keubeunaran, taturi keu bapi. Beureukat na ulama kita paham tentang ibadah. Beureukat na ulama kita mengenal jalan ke syurga dan jalan ke neraka. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah mereka-mereka yang mengenal para ulama, dan celakalah mereka yang mencaci maki alim ulama. Kata takdim penghormatan kepada ayahanda rohani kita bersama, Abu selaku pucuk pimpinan dayah tercinta. Tameudoa bak Allah uroe malam, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Neubi keu ambu dan keuluwarga keuseuhatan, umu panyang beureukat, beu-ék geupeubleuet mata kamoe jalan meunuju syeuruga-Mu, ya Allah. Amin. Takdim penghormatan kepada akhun, akhuya. Takdim penghormatan segenap para guru kami, para abu-abu, abi, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, majelis taklim nyang na di gampông nyoe dan sekitarnya nyang ka trok teuka sebagai undangan. Juga penghormatan takdim kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Imum Syik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, Pak Mukim, unsur muspika, camat, kapolsek, danramil, dan sebagainya. Juga penghormatan kepada para-para muhibbin, pencinta dayah tercinta nyoe. Juga penghormatan kepada para donatur yang membantu dayah dan penyelenggaraan maulid. Penghormatan takdim kepada panitia penyelenggara dakwah dan maulid. Penghormatan takdim kepada banmandum sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Dengan izin Allah, lôn tuan malam nyoe keu lhèe goe pidato di tempat yang sama. 2022, lôn pidato panggong inan. 2023 grup, 2024 inan panggong. 2025 keunoe panggong. Geuundang 2026, lam lueng panggong. Bukai lé. Ya, tanyoe malam nyoe lôn ka pikiran cit peue lôn peugah. Ya, buka. Jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Tanyoe mandum uroe nyoe rata gampông, rata daerah mandum peugöt khanduri maulud. Pakon tatem maulud? Jawaban cuma satu, cinta kepada Nabi Muhammad. Dak bukan karena cinta tatem maulud. Tatem maulud. Mangat jagong bak na soe sie, mangat haba bak na soe eu. Lôn tukang peugah, droe tukang eu. Ureueng peugah ngon awak eu beutôi. Maka neu-eu bèk tinggi-tinggi lôn ceumanggoe. Ha, jadi meunyoe droeneuh han seuôt lôn peugah haba, ilôn lagèe peutinju hana lawan. Ha, jadi peuhèk ujông Nabi Muhammad. Ingat Muhammad ujông, peuhèk dah. Cuma Nabi Abdullah, Nabi Abdullah. Mak, tanyoe tameuleuet cinta kepada Rasulullah. Adak bukan cinta hana tem khanduri mau. Walau bermacam-macam kelompok-kelompok yang membid'ahkan maulid, semakin mereka membid'ahkan maulid, semakin semangat kita khanduri maulid. Nyoe dubnoe ramé tapakèk drone, takirém keu Wahabi, pinta nyan. Geukalon ureueng nyang mulod kiban lagak-lagak, ipunggui teumpat, hana payah lawan. Awaknyan ngon debat, cukup kirém video-video mulod bak idang, pinta meukeurau. Neulam thon nyoe ka meuhi teungoh. Biasa takalak mulod ka trok useukat-useukat nyan. Habéh sikrek, ya. Dhalalah, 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 dhalalah. Nyan, nyan. Meunyoe meunan tameuleuet cinta Nabi Muhammad, kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Betul cinta. Oh, pikir dulu. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Ayah hana maulid, bawa bangai kalau ya. Beuka itanyoe ka tameulhot. Teutap pareksa awak hanjeuet meulhot nyan kon hareuem, kriet bak nèk tu kon. Nyoe deungoe lôn kuturi kriet. Bèk nyang na bak abah pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet. Teutap pareksa awak lôn mubom kriet. Nyoe ka buhul, kriet na kitab dua boh ibarat, jadi mak kadang na kawan nyoe pula barang. Yang pertama kalimatnya bakhil. Yang kedua kalimatnya syuh. Bakhil, ata tanyoe han tabi keu gob, keu droe teuh jeuet. Meunyoe syuh keu gob han, keu droe bitan. Kamoe sabe-sabe agam mak na duek-duek keudè kupi ataupun meupiep-piep rukok. Lôn na rukok ngon di sampéng lôn, piep-piep rukok, jih hana rukok. Lôn buka bungkôh rukok, lôn cok sibak lôn teuet, cok bungkôh sak lam langkée. Han peuduek cok meuja, ie lakée lé ngon. Nyan bakhil. Saboh treuk syuh, bèk la'an nak bi rukok keu gob, droe hawa rukok han ipiep, ipeuthon takot lakée lé ngon. Meunyoe jak keudè kupi, bèk la'an nak bayeue kupi gob, droe han tem bayeue, ipreh-preh gob bayeue lom. Nyan ban-ban manusia. Nyang keujeuet bahasa Aceh lhèe macam. Nyang peurtama kriet, keudua kriet that, keulhèe kriet that-that. Meunyoe kriet han bi keu gob, keu droe jeuet. Kriet that keu gob han, keu droe han. Kriet that-that, ata gob keu gob, jih kriet. Pupalis manusia. Ijok ija krong lé caleg ibagi jipram rumoh jih. Nyang keujeuet nyoe na garéh mak deungoe hai nyoe. Nyoe nyang blah noe bèk kriet-kriet. Nah, nah. Ureueng agam hana kriet-kriet. Leubeh-leubeh ureueng agam nyang ka meusifeuet teungku. Nyoe lakèe meu'ah keu lam dayah bah-bah. Teungku-teungku hana kriet. Kita teungku panutan umat. Kita teungku tempat dicontoh oleh umat. Bèk kriet. Ada na teungku, pi ka teungku inoe, teungku idéh jiôh. Nyan peugah apa, meusti dak nyan ureueng lam pembangunan masjid, nyoe sama-sama tabangun masjid, insya Allah. Pahala mengalir, membutuhkan semen, membutuhkan busoh. Cukup cara geupeugah. Nan gata nyan tantong na masjid nyang bidrem. Nyoe mari sama-sama kita berkorban, ini kendaraan kita buat akhirat. Hana muhai, saboh leumo, lok di tuhu droe. Ingat nyan, ka dua sie-sie leumo gob, leumo droe, hana posisi. Nyan ban-ban kriet manusia. Ingat jeuet ureueng agam hana göt kriet, awak blah hana göt kriet. Oke, nah. Na lhèe macam. Ya, ya, mana kan dia lo? Dia lo, bla, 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 bla. Ya, dia pandai nak cari mana yang bukan. Ah, mak, na lhèe macam nyang göt bak ureueng inong, hana göt bak ureueng agam. Yang pertama, ureueng inong nyang baik, perempuan yang sombong. Beusombong göt ureueng inong. Kiban sombong, konteks sombong dimaksud inong, hana teukhém-khém keu mandum laki-laki, kecuali suaminya dan mahramnya. Hana ubena agam tadé go, hana. Nyoe na jak u pasai dong, lapan dah droe ureueng agam telepon dalam. Ha, ureueng inong hana göt beusombong. Nyan mak leubeh-leubeh teutrok ngon lakoe rumoh, hana peudeuhi hingga lé. Trok ngon lakoe, "Assalamualaikum," ka pintoe. "Waalaikumsalam." Bèk kèe-kèe. Una. Lôn peureulèe yah sinyak, yah sinyak lôn poh 2 goe, teuh disalam, oh. Kum jituh pintoe, nyan lagak. Nyoe ureueng agam lôn peusan bak droe patéh jeuet han. Bèk neubi jak-jak ngon u rumoh nyang agam. Meunyoe peurumoh neuh mantong hi ureueng. Meunyoe peurumoh ka hi-hi manyét ka cakeueng. Di gula 700 ka. Mata pareksa kan hai dibek lampôh sakai. Ureueng nyoe ureueng nyang ka le-le gula tu ka hi peumeusén tadée. Keujeuet nyan ka jeuet jak rumoh. Keujeuet nyang pertama, ureueng inong nyang gèt nyang som. Nyang keudua, ureueng inong nyang gèt nyang kikir, kriet. Peue makna kriet? Kriet jaga harta suami. Linto geujak u glé, linto geujak u laôt, linto geujak keunoe keudeh, na beulanja rumoh. Bèk utang-utang péng lakoe keu gob, meunyoe hana idin lakoe. Alèh nyan, jangankan utang péng lakoe keu gob, droeneuh ureueng inong han jeuet cok péng lam keh lakoe meunyoe hana idin lakoe. Tolong jawab jujur. Gak ada dusta di antara kita. Na pernah cok-cok péng lakoe lam keh luweue? Tidak ubatis. Nyan teuh murah, ôn siplôh, ôn 5.000, ôn ribèe, na muham. Kana. Nyan ureueng inong nyang cok-cok péng lakoe lam keh luweue, baik ka seumurah, walaupun 5.000, 2.000, hana idin lakoe, payah boh nan, pancuri terhormat di dunia. Nyan woe dakwah lakèe meu'ah bak lakoe, ayah. Neupeumeu'ah lôn, ayah. 20 thôn lôn jeuet peurumoh droeneuh ka. 3 minggu dua goe lôn seumurah tadi. Pak péng 2.000, 5.000, 2.000, 15.000, hantom lakèe idin bak droe. Hana kuteupeu beureukat. Malam nyoe kuteupeu trok teungku meurudu nyan, lé kupeue ka peugah nyan. Nyan lakèe idin bak suami, nan deungoe mana umi. Nan deungoe, kriet jaga harta suami, alèh nyan beukriet jaga atra suami. Nyan tuboh droeneuh atra suami. Sok bajèe beusopan, beulonggar-longgar. Bèk sampai meujilbab dan wét-wét. Ngon daster buka sikit nyan butuh keu muda. Itu nak molek. Ka, kriet jaga harta suami, kriet jaga atra suami. Yang terakhir, perempuan yang baik, yang penakut. Han tem jak saho tanpa ada yang temenin. Ini perempuan yang baik. Ha, ureueng agam. Nyoe tanyoe ureueng agam malam nyoe lôn peuingat. Nyan teugeukheun istri bahasa Aceh peurumoh. Pakon peurumoh? Po rumoh. Awak preh pong rumoh. Artinya, ureueng teurimong bèrèh. Tanyoe lheueh meukawen ayah wajéb dua boh nafkah. Nafkah zahir dan nafkah batin. Nafkah zahir, peurumoh kheun toh, lakoe kheun ho. Ayah capi sira ka abéh toh, ho. Ayah breueh ka abéh, ho. Ayah tabong LPG ka abéh, ho. Ayah ié galon ka abéh, nyak cok beuh, ho. Nyan urusan lakoe. Meunyoe nafkah batin, awak nyoe kheun toh, awak nyan kheun ho. Keujeuet menyangkut capi sira, bawang, saka, breueh, jeurah, haleue, kosmetik, pakaian. Peurumoh teurimong bèrèh, lakoe puwoe. Malam nyoe cit ôn, inoe ilôn, soe jak bloe capi sira? Soe jak mita breueh? Soe jak mita eungkôt? Soe jak antri gas? Soe jak cok ié galon? Soe jak intat sinyak? Soe jak cok sinyak? Meulakoe meusit ubak. Keujeuet peugah lé rezeki sempit. Peukeureja inoe tan ideh, keunan ideh, tan inoe pakon. Salah saboh sempit rezeki, ada dua perempuan yang kau sakiti. Yang pertama, ibumu yang melahirkan dirimu. Yang kedua, istri yang melahirkan anak-anakmu. Muliakan mereka, engkau akan bahagia. Tenang, ini awak nyang kiban, 2 thôn jeuet keu peurumoh tanyoe, lagèe meukamu muhi peurumoh. Ha, ka jeuet keu mulia peurumoh. Insya Allah, rumoh tangga akan adem, rezeki akan terbuka, meunyoe teuoh setel peurumoh. Ya, yang kedua, nafkah batin. Nyoe le that ureueng agam nam phom. Geupike lé ureueng agam nafkah batin tok nyan, nyan tok kon. Mazhab Syafi'i, hubungan badan suami istri wajéb. Pajan wajéb? Tok sigoe. Lheueh nyan itreun keurôi bak sunat. Hakikat nafkah batin, ajarkan ahlimu pemahaman agama. Nyang phon wajéb bak lakoe, peurunoe keu ahli, peuturi bak peurumoh pemahaman i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Peuturi bak peurumoh teuh rukon seumayang, lhèe blaih geubagi lhèe, kalbi, kauli, fi'li, teuh-teuh lam kalbi, teuh-teuh lam kauli, teuh-teuh lam fi'li. Sifeuet wajéb bak Allah 20, mustahil 20, jaiz saboh. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil peuet, jaiz peuet. Wajéb lakoe peurunoe. Teuma tanyong keudroe lam até droe jaweueb keudroe. Beurapa persen lakoe uroe nyoe nyang mampu peurunoe ata nyan keu peurumoh? Teungku, bèk neukheun meunan, Teungku, weueh that até kamoe. Di kamoe nyoe hanjeuet meusapeue, Teungku. Bandua peurumoh bangai. Lôn lara adu peurumoh lôn ubak ruku. Dudoe hana kuteupue kilat leubeh lom. Ya, karena droe hana muphom, na gurèe, na abu, na waled, na abi, beudôh sama-sama. Jak mita ileumèe, peuék ureueng inong likot dek, jak lé abeuet. Nyang wajéb peurunoe kah cit lôn, makanan lôn bangai, jak sama-sama tajak beuet, supaya kah na glah tanggong jaweueb lôn ngon Allah. Nyan ureueng syiek lôn berbahagia. Meunyoe meunan, woe bak thon. Tanyoe tameulot cinta Nabi Muhammad, maulud adalah khauri syukur nikmat. Meunyoe meunan, khauri maulud nyoe itamong lam beuntuk ibadah. Ibadah han geutueng lé Allah meunyoe kon berpondasi deungon keikhlasan. Ureueng inong ci jaweueb na ikhlas na maulud. Beuraya lah su. Na ikhlas. Bi. Soe le neusie manok gampông ngon manok potong. Le manok gampông sana putih. Kan manok potong jeuet. Tapi bicara ureueng magun, bèk neusie-sie manok mirah. Nyan manok mirah mi hana paih-paih ureueng tagun, teumasak ngon silop swallow, ngon akak silop swallow. Beumeuhi ikhlas bacut, na sie iték mangat bacut. Lôn lé dakwah mak 10 thon dah. Na pernah lôn kalon sie iték reundang hawa lôn. Lôn boh lam pingan, watèe lôn klok hai teuka-teuka. Teuingat, ya Allah, nyoe peue sie iték masa Soeharto, ya Allah. Duek nan ceukrang kreueh. Jeuet beu ikhlas. Peuteubiet masakan nyang mangat-mangat bak teumpat maulud. Asoe fa, asoe dada, takue ngon sayeuep, pajoh keudroe rumoh. Muloh sikhan ukeue, sikhan u iku, hambo keudroe. Udeueng neubloe pasai, nyang seudeh bak iku 50 wak. Tanyoe kalon udeueng nyang Abu Seudia, udeueng laôt, kulok bak iku 75 wak. Nah, deungoe, awak meudike cukup seumangat, pulo aneuk miet cék-cék, i meudike sikeureuléng keubu. Nyan teuh meudike, oh, patah panggong. Nabi neuyubeh-yubeh gendrang ngon tanda prang ngon si kafé. Bak 17 Ramadhan, 2 thon hijrah, Nabi prang-prang. Cukup gairah. Watèe bagi bu kok seunang, watèe pajoh bu ka keucewa. Ipike pha manok reundang, watèe ikab ka bak areue. Cukup nilai. Maka yang pertama, maulud ikhlas semata-mata karena Allah. Ureueng inong maulud tanyong lé ngon ngon beuseuet keubeutulan bak ibu keuchik. Kak, na maulud? Maulud lah. Lôn ka inong bak keuchik. Meunyoe hana maulud, hana mangat ka lé gob. Sama dengan maulud lé hana mangat ka lillah, hana pahala. Tanyoe ureueng agam, sering Samadiyah gampông gob. Pengumuman masyarakat gampông, tuha muda, ureueng agam khususnya, sama-sama nyang meudoa u gampông Pulan nyang geupakat lé Bang Pulen. Teubayang ureueng gampông, Bang Pulen nyan tokoh i gampông tanyoe. Gobnyan pakat ot han tajak sama dengan lil hana mangat, adak pahala pih hana mangat. Beulajar beu ikhlas, bèk abéh seudeukah, abéh minyeuk Honda, hék tajak tan pahala. Putra cit lôn niet Teungku, nyang peurtama sambong silaturahmi. Nyang keudua, jak hibur até teungoh duka. Nyang keulhèe, peuseunang po rumoh, peuseunang ureueng nyang undang tanyoe. Idkhalus surur fil qalbil mu'min, seudeukah. Peutamong keuseunangan lam até mukmin, seudeukah. Na deungoe meunan? Ureueng inong seuréng lam gampông hubungan sosial. Pesta rumoh jéh, dua uroe gohlom pesta ka trok. Troh keurupuk, troh kacang, troh bawang, cang gulée. Nyan kai neujak bèk teubayang, bah kujak bak jih, kawén aneuk lôn ijak bak lôn tan pahala. Dudoe keucewa kareuna hana ijak. Peue cit beulajar ikhlas. Na deungoe? Nyang keudua, mulod bèk na ata hareuem. Manok beuhaleue, iték beuhaleue, putra mantong tapakèk bak mulod beuhaleue. Bèk sampai gampông nyoe mulod, gampông blah deh gadôh iték. Wa uroe keumudian baru gampông blah deh, saboh meurupoh manok po Isya gadôh. Dot ingat ureueng gampông nyoe, bit kiyah sinyak lôn, kok awai geupue manok uroe nyan. Mulod uroe Minggu, magun uroe Sabtu, poh 5 suboh Sabtu ka iwoe manok. Ka lheueh tek-tek habéh dah nyoe. Nya keu rupanya ka tek lagèe rupoh woe. Hanjeuet kubu nyan. Alèh nyan bèk pakèk péng hareuem bak mulod. Bèk neumulod ngon péng meunang judi. Bèk neumulod ngon péng sabé. Bèk neumulod ngon péng riba. Uroe nyoe riba rata gampông, rata pelosok, rata daerah. Itamong rata lorong, rata jurông, ya intat ipeutaba. Rata kidée-kidée ipeutaba. Utang 1 juta, bayeue 1 juta 2. Bank simpan pinjam, rentenir dan bank keliling. Coba jawab jujur. Na itamong péng nyan keunoe? Hah? Nah. Nah. Nah, neucok. Alah, hai paléng. Na neuteupeue péng nyan riba. Neuteupeue riba dosa. Neuteupeue dosa lom neuraka. Ka teupeue neuraka, keupeue lom? Oh, keupeue lom? Beuka lôn boh contoh, tanyoe manusia sempurna geubri akai lé Allah. Lôn boh contoh saboh ayat keu barang nyang hana akai. Ibu, kenal nggak sama si L? L, leumo. Neuparot leumo keudeh, bak ujong jih neupeuruwoe apui bak gampông nyoe. Leumo hana akai, teudeuk apui, igrôp lé apui pih geusaho likot. Leumo hana akai, igrôp lé apui pih geusaho likot. Leumo hana akai, iteupeue apui tutong hai bloe. Tanyoe ulak akai, keupeue lé apui? Jiseuôt sigoe, keupeue neucok péng nyan? Nyan dum lôn tanyong, hana peuseuôt. Beutôi lé Mungkar Nakir, keumah na deungon ureueng. Pasti jawaban, hai Teungku, hana pat ngieng lah. Pasti nyan jawaban. Pakon ekonomi seumpet that Umi. Soe brat seumpet ekonomi masa konflik uroe nyoe. Masa konflik 30 thon, bansa Aceh diudeb lam aneuk beudé. Meuribée aneuk yatim di Aceh, mirah bumoe Aceh ngon darah, tapi hana ureueng maté deuk di Aceh. Pajan tamong péng nyan keunoe Aceh? Lheueh tsunami. Lam konflik lakoe hana beubaih geumita keureuja. Geujak u lampôh beungoh timang muka, teugoe seupôt inggeng muka. Geuwoe lampôh meurumpok teuntara, luar biasa, 2002, 2003, darurat militer, ikirém tim Raider u Aceh. Kok ngeuri ngon ujong udé kok ureueng. Meurumpok lakoe, "Dari mana, Pak?" "Pulang dari Lampus." Lampôh Lampus. "Lah umpang, apa tu, Pak?" Buka umpang, "Pisang, Pak." Ieu teuntara, "Wow, besar kali pisangnya." Seolah koron, "Pisangnya nggak besar, kepalamunya lebih besar." Ini teuntara, ulée teuntara. Maksud aku, uléemu pisang. Buat dekat, boh hidung itu sampai je. Ayo, nyangke-nyangke, dia kena poh demun. Lam konflik aneuk muda lah, thon dua tipe. Lalu tu. Kayak itu lam konflik. Tapi hana ureueng maté deuk di Aceh. Maka uroe nyoe lapangan kerja bebas, mita péng mangat, pakon tajak meugantung ngon péng nyan. Maka lôn peugah malam nyoe. Na lhée boh program kafé lam rangka peuhanco Islam. Nyang peurtama, yaqtuluna man jahada fi sabilillah. Ipoh ureueng meujihad bak agama Allah. Soe mantong teungku-teungku, para kiai, para ulama, para habaib yang bergaris keras, apalagi melawan penguasa demi menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, maka teungku nyan disekolahkan. Mungkin jameun Abu na pernah deungoe cuplikan dakwah Abu. Watée masa muda-muda Abu dakwah ngeri. Teungku Ahmad Dewi, ada. Ngeri. Ya, di Kuman Tanjung, kalau ndak salah, Teungku Zakaria, bak pulah ié tembak dua dakwah. Hék dakwah Teungku, bèk na pulah-pulah mangat. Droeneuh kali nyang tok pakai mangat. Mangat jeuet pendakwah di malam nyan. Mana duek wahai awak kèe nyang jak teutek dah. Ya, tantangan cukôp nyoe, meujuta, meuribée mata ucong lôn ka kapah mandum. Pulang jameun nyoe cukôp hék, halang sahabat simpang ipreh. Di ipreh tanyoe idop seureukah cok bijih lôn tu baca. Ya, jadi ureueng syik lôn berbahagia. Maka dipabeh mandum orang-orang yang keras. Yang kedua, yukadzibuna kitaballah, didustakan kitab-kitab Allah. Orang nyan watée piléh Ahok keu gubernur DKI. Dalam surah Al-Maidah ayat 51, hana piléh pemimpin non-muslim untuk orang Islam. Dudoe na Quran saboh cetakan ka tuwoe lom, iboh ayat Al-Maidah 51 nyan. Nyoe kheueh program kafé. Nyang maksud lôn, lôn bri lhée. Yaksibuna lahum ghaira taatillah. Ipeugah saboh program lé kafé, buet useuha kon bak buet taat keu Allah. Seucara lahé kasat mata, péng simpan pinjam nyan rayeuk manfaat keu umat, na soe bantu modal, jeuet takeureuja, jeuet tabuta péng, lahé kasat mata membantu, seucara hakikat tanpa sadar, tuboh tanyoe seumaken peunoh ngon ata hareuem, darah tanyoe meujampu ngon ata hareuem, seumaken banyak ata haram lam tuboh, seumaken geuhon tuboh bak iba. Ini program kafé. Nan deungoe jeupok. Nan deungoe. Cok lom. Han. Inoe han. Nyang meunyoe peugah zikir, peugah zikir, klik. Zuk-zuk. Peugah zikir, wudu, klik. Sa'altuka ya Ghaffar, afwa wa taubata, wa bil qahri ya Qahhar. Klik. Wah, nyan seutôt péng nyan lom. Soe seunang udeb neucok péng nyan ngon han cok péng nyan. Neucok péng nyan beuban. Teuh uroe ka neukeureuja, han neukeureuja hana peue tôk seupôt. Na meudeh lé lôn, teungoh uroe-uroe ka trok awak nyan. Assalamualaikum. Bu, setor. Meunyoe besok aja pergi nyan, ada uang hari ini. Ndak meuhana trok awak nyan. Tak, uroe-uroe ada. Semua belah hari uroe-uroe. Nyoe hati-hati ureueng. Maka lôn baca nyang keudua saboh hadis teuntang ureueng pajoh riba. Lam kitab Tahrir Ala Syarkawi jilid keudua, kalau ndak salah blah wi bab-bab riba di dalam alai baréh keupeuet lé keunam nan. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul ureueng pajoh riba, muwakilnya riba, syahidah, saksinya riba, kitabah, tukang tuléh-tuléh riba. Hai bi péng nyan meunyo hana saksi dua droe, saksi nyan keunong laknat bak Rasul. Hai bi péng nyan meunyo santo teken, walau meuseu geuteken lé geuchik, geuteken lé tuha peuet, tukang teken nyan saban keunong laknat bak Rasul. Maka mak bèk neumaén ngon péng riba. Tujuan tanyoe udeb pengen syafaat Nabi. Kita pengen Nabi geupandang tanyoe, geubri syafaat keu tanyoe. Karena bermain riba bukan syafaat yang kita dapatkan, melainkan laknat Rasulullah. Peue makna? Geubenci tanyoe sebagai umat Nabi Muhammad. Sedih tidak? Weueh peuhan? Weueh. Inoe timoh lom pertanyaan yang kedua. Teungku, kamoe meuteupeue péng nyan hareuem, tapi pakon sang-sang teukamoe cok nyan lagèe hana teuingat lé keu desya nyan? Jaweueb, saboh hadis Nabi, "Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah." Memikirkan dunia neutôb pandangan até lé Allah untuk nanggroe akhirat. Toh contoh, lakèe meu'ah. Lôn hawa beulewat keu Parlemen DPRK Aceh Besar. Nyang pokok jih lôn beulewat keu masalah péng ubé habéh, sogok-sogok bijéh. Lôn hawa jeuet keu camat, hawa jeuet keu mukim, hawa jeuet keu chik, péng ubé habéh, habéh. Uroe nyoe tingkatan ék keuchik 200 ribèe bagi péng lôn. Nyang keuchik, keuchik, 200 ribèe habéh péng. Biar keu nak buet péng BUMG tu. Jadi, nyang hana ya lé desya, tateupeue sogok meunyoe nyan riba, dosa, tapi hana ya teuh. Tateupeue korupsi nyan desya, hai tem ya teuh. Tateupeue meukat sabe nyan desya, hai tem ya teuh. Pakon? Ya Allah, lôn peureulèe beugaya. Rumoh na dua tingkat, moto-moto Rubicon, HP-HP mewah, mewah, péng-péng geuleu, lôn duek lam kawan, awak bri tundok keu haba lôn, bri kheun lôn abang da. Walau péng riba hana ya lé, walau péng hareuem hai tem ya lé, ya inong-inong lakèe meu'ah. Demi nak na péng, bajèe branded, HP-HP mewah, bajèe-bajèe mewah, lipstik mewah, tas-tas mewah, hana péng, peubloe droe jeuet cit. Na kejadian, ulat, ulat. Ya, idrop-drop lé Bunda Liza, ulat, ulat. Keupeue meunoe buet, meulek, "Bunda, kami pengen punya uang. Orang tua kami miskin. Kami pengen punya baju-baju yang mewah, tas mahal." Nyang beureusa bak teubiet iPhone 16. Sibok awak nyoe muka droe, nak na péng bloe iPhone. Rupanya nak na péng bloe iPhone 16, payah muka iPhone awai lé. Toh hana teupeue meuzina nyan hareuem. Tapi pakon hai tem ya? Até geutôb lé Allah kana cita-cita lam tangkorak untuk dunia. Geutamah lé Nabi. Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyil qalba. Memikirkan akhirat, geubri hikmah lé Allah, geupeuudeb até nyang ka maté. 1000 rupiah péng gob, ya Allah, geutanyong singoh hai lôn jaweueb, ya Allah. An malihi min aina iktasabahu. Dari pane harta ka usaha. Wa ma anfaqahu, lheueh na harta ho ka ba. Ya Allah, jangankan menjawab harta yang haram, halal pun sulit aku menjawab di hadapan-Mu, ya Rabb. Bék la'an ata hareuem, haleue han ék taseuôt. Lôn teuingat saboh kisah untuk Abu Purno lôn, tuwoe lôn, alai masa Nabi Musa, Nabi Isa ka tuwoe lôn. Na sidroe ureuëng meuninggai aneuëk. Han ilée geuteumiyueb aneuëk, meunyo hana soe jaga kubu seulama 40 uroe 40 malam. Peugét lé peungumuman, peungumuman. Soe tem jaga kubu aneuëk lôn seulama 40 uroe 40 malam, lôn bi seupeurlhée harta lôn. Gobnyan na keukayaan 15 miliar. 5 miliar geubi péng keu ureuëng jaga kubu seulama 40 uroe 40 malam, soe han tem? 5 miliar. Meugeubeudôh ureuëng gampông meubludak jak u rumoh gobnyan, "Neubi lôn jaga, neubi lôn jaga, neubi lôn jaga." Dudoe geukheun, "Ho ilée. Tée lôn yue jaga kubu aneuëk lôn, bék teubayang jaga ateueh kubu. Kon, tapi jaga lam kubu. Kueh kubu dua boh, saboh éh manyét, saboh keu ureuëng jaga." Ikheun ureuëng gampông, "Pat jaga?" "Lam kubu." "Jaga droe." Tinggai di ureuëng gasien sidroe teuk. Nyang harta gobnyan dua peuet, taloe ngon galang. Inoe peue ikheun galang, paci peue kampak? Ha? Kampak. Kampak ngon taloe. Bak geupike hai lé koh-koh kayée beusé ujeuen lagée bunoe uroe pat teuga ujeuen. Ka kheueh geukheun bah lôn jaga kubu aneuëk droe. Peugah kubu dua boh, saboh keu manyét, saboh keu ureuëng jaga. Malam pertama trok Mungkar Nakir, kon bak manyét, bak ureuëng udeb ya. Tapi gobnyan, "Ho, ho, ho, malaikat." Man rabbuka, man nabiyuka, man imamuka, man ikhwanuka, man kiblatuka, mampu dia menjawab? Gelombang kedua, pane péng ka bloe kampak. Tapulang malaikat, "Peue ka koh? Kaya puléh, soe po kaya ka koh? Lheueh na kaya ho ka ba kaya? Péng ho ka ba?" Ngon kampak mantong 30 malam, gohlom taloe. Geudeungoe lagée awak, geukheun lé peurumoh, "Eh, pakon meugerak dah? 10 malam tu kubi péng, hana payah bi jadi. Nyang ka kubi nyan gratis cok droeneuh. Nyang taloe lôn, kampak lôn, nyan bicok droeneuh. Han ék geutanggong jaweueb di hadapan Allah, walau cuma ata haleue, apalagi ata hareuem." Nan deungoe umi. Nan deungoe. Maka mak, udeb na pengen mak bék le that abéh biaya. Hai, terus. Na pengen bék le abéh biaya. Ah, meunyoe pengen bék le abéh biaya, udeb bék le that gaya. Tinggai di lôn. Gaya biasa mantong. Ada gaya dasar kota metropolitan tinggai. Sejak Banda Aceh, tang-tang di rumoh sekda, ada waktu metro kono mungkin nang sekda ada satu. Itu biar jak pesta kacamata hitam, tas sampai. Itu ujong kaya biarkan, Masya Allah, Subhanallah, ih, cantik kali kakak tu. Tabarakallah. Nyan ka ujong peurumoh, ka ujong lakoe, innalillah. Keujeuet mak, lôn peurunoe droeneuh, mak, nyoe na pengen bahagia. Pengen. Nyoe na sikrek bahasa bak lôn lam konteks tasawuf. Nyan na inapa tuléh bak status. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata, tapi bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Han patéh tak contoh. Droeneuh neuteubiet ngon suami nyak makan mi, peu kheueh mi udeueng, mi keupiting. Bak teumpat pajoh mi nyan luwah meja. Droeneuh neuduek sagoe nyoe ngon lakoe pajoh mi. Rupanya sagoe jih na pasangan cit, suami istri teungoh pajoh-pajoh mi cit. Leubeh mesra awak jih. Lakoe peuab mi keu peurumoh. Peurumoh peuab mi keu lakoe. Droeneuh cemburu, neukheun bak lakoe, "Ayah, eh, go. Mamak mau cari tu." Sang-sang bahagia lagèe awak peuab-peuab mi jih. Oh, tapareksa awak peuab-peuab mi jih, bani meurujuk taleuek dua baroe. Meunyoe meunan bahagia kon bak pandangan ma. Nyang keudua, neuduek bak teras rumoh ngon suami neuh. Jeuem poh 5 seupôt dang-dang Maghrib. Lakoe pih rukok, jeuet ngopi ngon droen. Cru lewat ureueng gampông raka rumoh droen, geuteubiet jak meu'en seupôt ngon lakoe. Ikak nyan di geuduek meulicon abéh ngon lakoe cok honda. Jaroe bak pha. Keu bak keu. Ayah, gob pih seupôt jak meu'en kiban seunang gob. Kan lagèe droeneuh saho hana bak lôn. Sang-sang bahagia lagèe ureueng jak icok honda, rupanya 'oh tapareksa ureueng nyan hana bahagia cit. Keu bukti geucukéh peurumoh, "Dek, ka eu awak jih." Bak treh rumoh hidup bahagia, kan lagèe kah tiep uroe meukaja. Hana bahagia. Kenapa? Tidak pandai mensyukuri nikmat yang Allah beri. Oh, nan deungoe. Oh, nan deungoe. Teurimong putra yang Allah tentukan itu yang terbaik. Ah, pep, pep, pep. Bak duek aneuk moe itu. Jateun gasien lagèe nyoe. Allah itu zat adil kah Allah hana adil? Ada meudeh Allah geubuka até manusia, ibi rumoh-rumoh keu lôn. Ka hana rumoh dua pha, ada rumoh saboh-saboh pha. Pajan adé Allah trok geumpa. Poh 2 malam, 10 seukala lintèe, lintèe-lintèe rumoh. Itanyoe rumoh kaya tuha nyang na su, iet, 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 iet. Tabeudôh éh beungoh ubé na rumoh boton meutumpôk tanoh. Takheun teuh, "Ya Allah, untông rumoh kaya nyoe. Seulamat keuku bah ngon rumoh nyoe dah." Barô deuh Allah Maha Adil. Tanyoe peuleueh keubeue, rabé keubeue lam blang. Tapi yoh hék yub bak kayèe raya, yub bak ara. Teuta u bateuk bak ara ubé raya, boh ubé ôk. Yub bak ara na bak labu, bak ubé ôk, boh ubé raya. Takheun teuh Allah Taala hana toe. Nyang cocok nyoe ubé noe boh labu, ujong bak ara. Nyoe ubé noe boh ara, ujong labu. Nyang cocok, cocok lam ulèe nyan. Bak duek-duek yub bak ara, mok deungoe. Lam teungoh nyan ipot angén deungoe bak ara, rhot boh ara ujong-ujong. Preuek teukeujot geuh. Keu kheun, "Ya Allah, untông ubé noe boh ara. Boh ara ubé boh labu paki boh idong." Barô deuh Allah Maha Adil. Kita nyoe ka lagèe nyan, pajan meuhi gèt akai lakoe teutrek. Nyoe gohlom neutrek, kulakoe paleng. Pak itrek, ada. 5 buleuen lé itrek kau bru, beutôi-beutôi tujuh bak atas tangan. Keu latèe, ya Allah. Nak mantong na Bang Saudi hana lagèe nyoe. Na kau badak, kau badak-badak. Pajan meuyuem watèe ka hana. Kalau sudah tiada, baru terasa. Watèe ka hana lé baru meuyuem meuka. Wah, watèe kuburan lé hina. Mulod beuikh, keudua mulod bèk na ata ha. Yakin hai, bak maulid bèk na perbuatan haram. Toh buet hareuem bak maulud, meninggalkan kewajiban, yakni meninggalkan sembah. Sibok bak preh jamé, sibok bak magun beuet kuah beulangong, sibok bak cang manok cang iték, tinggai luho ngon asa. Cukup tasayangkan. Nyang lôn maksudkan di sinoe, meunyoe gampông nyoe kon tapeugah lé. Limong boh watèe seumayang peunoh sah. Sah peunoh ureueng sah. Nyan keuh dua. Tanyoe sering keuneuk peugah haba. Peue tapeugah? Kafé peuhanco Islam, Yahudi peuhanco Islam, komunis atau PKI, mereka menghancurkan, wajar mereka menghancurkan Islam. Kenapa? Mereka musuh kita, mereka lawan kita, yang sangat tak wajar dikala yang menghancurkan Islam itu orang Islamnya sendiri. Siapa mereka? Yang meninggalkan As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat dia agama. Nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh agama. Di gampông droeneuh na KK 500. Beutôi. Lam saboh KK sidroe tan seumayang, sama deungon di gampông tanyoe 500 droe tan seumayang. Tapi ureueng tan seumayang biasa mantong lam masyarakat. Hana meurasa beusalah, hana meurasa malèe. Uroe nyoe nyang jeuet keu beuban lam gampông nyan na ureueng meuzina. Nyan na ureueng meuzina drop sama-sama. Hue binéh lôn, poh jruek. Lakèe meuah nyoe bahasa gampông. Huta. Ma, keupoh pendek gampông kèe. Lakèe meuah bahasa, kalau keu contoh awak nyang keu. Dia itu kutu kasar kali kawan. Tuang, gara-gara kah meuzina. Ungkôh-ungkôh hana geuh laôt, gara-gara kah meuzina. Padé-padé hana geuh lam blang, gara-gara kah meuzina. Ujeuen-ujeuen hana itôh. Nyang keugoe. Padahai nyang soh nyan luho tan asahan. Kan nyang tan seumayang meuseukeub dalam gampông biasa macam. Kan bermakna haba lôn bèk deuek-deuek ureueng zina. Kau. Kalau memang engkau bunuh orang muslim karena maksiat, kenapa engkau tidak membunuh dirimu sendiri? Itulah meninggalkan sholat. Ya, kita hati-hati ureueng syik lôn berbahagia. Umi, na seumayang? Beutôi. Siuroe simalam, padum boh watèe? Limong. 17 rakaat. Salat zuhur jam 6. Ha, poh 4 lôn. Mubuet. Luhur peuet rakaat, asa peuet rakaat, peuet tamah peuet, Allah buka syurga lapan. Amin. Maghrib lhèe, Isya peuet, lhèe tamah peuet, Allah tôb rakaat tujoh. Amin. Suboh dua, rakaat pertama Allah peuampôn desya malam, rakaat kedua Allah peuampôn desya u. Na hayeue seumayang peue hana? Tinggai beu. Oh. Nyoe lôn ulang, makhluk paleng sempurna neupeujeuet lé Allah geutanyoe manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok kejadian. Nyoe bèk-bèk seunang ilèe. Lagak tanyoe diri kejadian, bukan di sisi penilaian. Rot kejadian sempurna, geubi akai, geubi nafsu. Binatang kejadiannya punya nafsu tanpa akal. Rot kejadian lagak tanyoe, rot penilaian mantong lagak awak jih ngon tanyoe. Bunoe lôn buet contoh si L, inoe keudua si A. So. Nyan di asèe meutuah nyan hana akai. Alah neuh para asèe rumoh. Neubi umpeuen asèe tuleueng. Tiep uroe asèe lieh-lieh tuleueng buet jih. 5 buleuen asèe neubi tok tuleueng. Kira-kira asèe nyan pantéh han peurintah droe? Neukheun bak asèe, meuseu soe nan asèe? Soe nan? Bok sinan. Neuhôi asèe. Bok! Huh! Ijak yue kheun. Bok! Lét bui! Huh! Huh! Itu aju. 5 buleuen tabi umpeuen tok tuleueng ipatéh peurintah po asèe. Tanyoe putra nyang hana geubi lé Allah. Dari hana geupeuna lé Allah, lahé u donya tanpa seuhelai beunang pun. Kita punya segala-galanya. Kita punya fasilitas yang mewah, punya mobil, punya lampôh, na blang, na laôt, na buet, sawét luwah, peurumoh kon saboh kapeuen, aneuk peuet kali peuet 16, rumoh lhèe tingkat, moto, dumpeue geubi lé Allah, limong goe geuhôi lé Allah, pakon lagèe-lagèe ragam dho pinyueng teuh. Manok mak na manok rumoh. Singoh beungoh neucok preuh saboh ragam neucruk likot moh neuhôi manok. Bèk lé. Inoe ilhông, cara hôi manok kiban? Oh, saban ngon merdu si budi. Ijak manok. Manok na akai. Soe kheun na? Manok hana akai, tahôi ijak, tacok keurendong pageue tahôi kaméng. Ba, ijak kaméng. Padahai bèk lagèe ijak si. Tajak u lampôh, na bak bi, na makhluk Tuhan tukang kuah-kuah bi, tuan. Meunyoe basa Inggréh, Mister Bai. Bui, tahok-hok bui, idang bui plueng. Bui hana akai tapi crok iplueng, manok kaméng hana akai tahôi ijak, manusia ula akai. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureueng? Na lagèe dulu deungoe kaméng peue ureueng? Na geubeudôh bak geuduek? Kaméng. Padahai geupinyueng na deuh deungoe azan, mata na deuh kalon masjid. Peu kheueh mata nyan ka buta? Peu kheueh geupinyueng nyan ka klo? Tidak, nyang buta kon mata, nyang klo kon geupinyueng, nyang buta mata até, nyang klo kon sombong. Ingat that lôn thon-thon pajan, thon 80-an. Gohlom lahé lôn ka rayeuk droe. Wih keu ramai-ramai. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya. sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho, bèk beu seumayang. Salat jalur mi'rajnya kita kepada Allah. Salat jalur dekatnya kita kepada Allah. Uroe nyoe tamita rezeki uroe malam. Péng na, sép keunoe han sép keudeh, tôb jéh bocoi inoe, tôb nyoe bocoi déh. Nyoe bukon. Na neurasa tanyan. Pakon hilangnya berkah rezeki? Jawabannya kita jauh dengan Maha Pemberi Rezeki. Dalam kitab kita tasawuf disebutkan, seberapa dekatnya kita dengan Allah, begitulah Allah dekat dengan kita. Kita dekat dengan Allah sejengkal, Allah sehasta dekat dengan kita. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Apa maknanya? Di ketika dekat dengan Allah, hidup lam rahmat Allah dan kasih sayang Allah. Bèk beu-o-beu-o seumayang, na deungoe peue hana? Nyan umi na aneuk tai seumayang u luwa neuhue. Meunyoe meulintèe hai seumayang, usé rumoh. Deungoe lôn peurunoe cara usé meulintèe. Bèk timang meulintèe, ék pajeureueng seumayang that. Droeneuh neubeudôh suboh poh 5.15. Lheueh seumayang suboh, neukalon teuma meulintèe. Hana hu lampu lom. Nyan cok ie peujampôh sampôh abée. Ulèe peujampôh, beumupèh-pèh lam pintoe kama. Keu neukrek. Han leukak-leukak broh lam kama nyan. Nyan kai hu lampu, insya Allah. Lheueh hu lampu neudeungoe lampu trok iku, hana su ie bak mon. Ronde keudua, cok peujampôh puréh. Nyang sapu lidi. Uet rot jeundela luwa. Kreh, kroh, kreh, kroh, kreh. Neukheun, nyoe labah meunyoe tan leukang, kah-kah beutôi. Nyan meunyoe meulintèe sinyal keunoe ka 4G bacut sinyal. Nyan insya Allah, uroe keulhèe ibungkôh bajèe lakèe ibu. Peue kheun, "Mak, Ayah, nyoe mak pizit, ka lôn sewa kidée idéh peukan." Bah lôn meukat-meukat seuôt, alah hai meutuwah paléh. Pakon teulat that lakèe di kameureuton, kèe ka glak buka. Nyoe timang hana mangat, ya bang, ya sinyak. Ladôm glak teuh, abi, peue abi? Malèe abi-abi laén suboh tan. Nyoe bacut-bacut ka abi, abi ya abi, abi ya abi, abi, abi. Peue abi hom seumayang tan. Pike mangat that abi tan lumbôi abi nyan, payah habéh breueh lé 16 thôn dayah, baru jeuet keu abi. Baru nyoe hana peue-peue, abi, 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 abi. That jai gara-gara abi, malèe abi-abi laén lu. Nam phom mi. Nam phom. Ka. Jamaah yang dimuliakan Allah, lakèe meu'ah. Mungkin buklang malam nyoe, anco malam nyoe dakwah. Ulôn cit lôn nyang berbahagia, wa bak sallam, tanyoe mulod cinta Nabi Muhammad. Na cinta keu Nabi, na tameuseulaweuet. Ci tunyok jaroe nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 1000 agoe. Ha, lé tunyok beutôi lom. Oku kok jai. Kalau buo. Su hana payah bloe, nafah hana sewa. Teuha abah itu dia tu. Ingat mak, Nabi nyang paleng sayang keu umat Nabi Muhammad, Nabi nyang paleng cinta keu umat Nabi Muhammad, Nabi nyang jak cok umat lam neuraka Nabi Muhammad. Teuingat lôn jameun ayah nyang ubit-ubit lôn, na saboh nazam Aceh, teuntang uroe nyoe jeuet keu ureueng nyan. Di gampông lôn na sidroe ureueng tuha nan Gabua Maé. Ka almarhum. Asai lheueh geuazan lé bileue geucok miet gobnyan, meuseulaweuet keudroe. Irama-irama tuha hai keudroe. Sallallahu wasallama. Nyang ingat lôn basa Aceh. Seutia that-that Nabi Muhammad. Bèk jeuet neuh. Ci kheun satu, dua, tiga. Seutia that-that. Neujak cok umat. Seutia that-that mieun Nabi Muhammad. Neujak cok umat mieun dalam nuraka, di apui tutong mieun hana neuingat. Nabi Muhammad mieun umat neumita. Dubna sayang Nabi keu umat. Di kutika Nabi tanyoe keuneuk wafeuet, Izrail neuduek bak ulèe Nabi, Jibril bak uneuen. Ie mata Nabi rhom brok, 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 geutanyong lé Jibril, "Muhammad, kenapa engkau menangis, Muhammad? Apakah dirimu masih mencintai dunia? Apakah dirimu tak mau berpisah dengan dunia?" Neuseuôt lé Nabi tanyoe, "Jibril, ie mata lôn rhom Jibril, kon ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn rhom Jibril, kon ie mata han lôn tem meupisah ngon donya. Tapi paki umat lôn dikala lôn hana lé, paki umat lôn Jibril." Izrail neuduek bak ulèe, neukheun lé Izrail, "Muhammad, lôn hadir ateueh peurintah Allah, Muhammad, jak jemput gata Muhammad, peu kheueh na idin bak gata Muhammad?" Bak watèe nyan geuseuôt Nabi tanyoe, "Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin, tapi paki kondisi umat lôn?" Nabi tetap keu umat geupike. Geupeugah lé Izrail, "Muhammad, tak usah kau hiraukan umatmu. Umat-umat yang dahulu tidak boleh menempati syurga sebelum umatmu masuk syurga." Tersenyum Nabi geutanyoe. Izrail geucabot nyawöng Nabi rot ubon-ubon. Dari ujong gaki geupeuék bak mata kaki. Nyawöng Nabi geupeuék bak teuôt, nyawöng Nabi geupeuék bak keuieng. Watèe nyawöng Nabi timang ngon pusat Nabi teubiet su bak babah Nabi. Izrail, tapiôh siat sakét that tuboh lôn. Tapiôh siat sakét that-that tuboh lôn. Neukheun lé Izrail, "Wahai Muhammad, keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh gata ka neupinah lé Allah. Bayangkan ayah, bayangkan mak, dum ka geupinah rasa sakét." Nabi menyatakan sakitnya sakratul maut. Padahal Nabi Muhammad jaminan, Nabi Muhammad maksum terpelihara bak dosa. Dum Nabi nyang jaminan syurga merasakan sakitnya sakratul maut. Paki kheueh geutanyoe malam nyoe, kita bukan ahli syurga. Kita orang bermaksiat, tiap saat kita bergelimang dengan dosa. Apakah tidak merasa sakit? Jawabannya leubeh, leubeh, leubeh lom rasa sakit. Bayangkan Rasul, nyawöng Nabi ka bak pusat, Nabi neumeudoa keu umat, "Ya Allah, neubi ubena keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh umat lôn, neupeuduek bak lôn, ya Allah. Bah lôn nyang rasa sakét, bèk rasa sakét lé umat lôn." Dum nan cinta Nabi, dum nan sayang Nabi keupada tanyoe. Dan singoh watèe uroe bangkét, manusia nyang peurtama bangkét Nabi Muhammad, "Ma hadzal yaum Jibril?" Peue uroe uroe nyoe Jibril? "Hadza yaumul ba'ats Muhammad." Uroe nyoe uroe bangkét Muhammad. "Aina ummati ya Jibril?" Pat umat lôn Jibril? Nabi-nabi jaweueb, "Aina zaujati, aina ashabi?" Ho peurumoh lôn, ho sahabat lôn? Tidak. Yang Nabi tanya kita umat. Ini bukti Nabi cinta kepada, maka sangat pantas tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Dan lam Quran, ubena ibadah nyang Allah perintah, paling hebat ibadah selawat. Umi, nyang perintah seumayang Allah, perintah puasa, boh zakeuet jak haji Allah, tapi Allah hana geuseumayang. Allah hana geupuasa, Allah hana geuboh zakeuet, Allah hana geujak haji. Berbicara selawat, Allah perintah selawat, tapi lebih awal Allah berselawat kepada Nabi Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Lôn tanyong, na hebat Nabi Muhammad? Na mulia Nabi Muhammad? Na bangga tanyoe jeuet umat Muhammad? Dum na hebat Nabi Muhammad. Nabi yang pertama diciptakan bernama Nabi Allah Adam. Nabi Adam sedang-sedang menikmati syurga bersama Siti Hawa bak watèe nyan. Nabi Adam neukheun lé Allah, "Adam, ka nikmati syurga sepuas gata Adam. Dari gata sidroe lôn peuet Hawa nak na ngon gata Adam, tapi nyan bak kayèe bèk taseuntuh Adam. Meunyoe bit taseuntuh, gata lôn peuteubiet lam syurga." Singkat cerita, digoda lé Iblis Adam ngon Hawa, maka Adam rôh pajoh boh khuldi ngon Siti Hawa. Peuteubiet Adam keunoe donya. Geusujut Adam ratusan tahun, lam riwayat 100 thon nyang neuklik hana piôh-piôh. Adam beristighfar ratusan tahun, tapi dosa Adam tidak diampuni oleh Allah. Jamaah lôn ureueng inong na jak beuet mandum. Na jak beuet mandum. Kiban istighfar Nabi Adam? Allahumma laka sum. Rabbana. lam taghfir wa tarhamna lanakunanna minal. Padahai mandum jeuet, mah ampôn. Lagèe ureueng itu baru jak bak karaoke. Sonan Fakriadi. Pak tinggai, toto dayah Busul. Na jak beuet, alhamdulillah. Na seumayang nyan si wajéb, itu orang si wajéb lah. Meunyoe na seumayang, bak karaoke na dayah, silahkan. Ci kheun doa iftitah. Agak lucu dia ni. Iftitah. Untung tadi no. Iftitah. Pikir ke? Hai, kiban phon, pak kiban phon. Allah Akbar kabir. Oh, alhamdulillah katsira sampai habéh dia ku. Contohnya Allah Rabbana zalamna. Oh, nyan lalu. Nyang keujeuet mak, Nabi Adam cukup hék istighfar, tapi hana geutueng taubat Nabi Adam oleh Allah. Pajan Adam geupeuampôn lé Allah? Setelah Nabi Adam bertawasul kepada Nabi Muhammad. Ini menjadi dalil bahwa ada doa tawasul. Walau ada kelompok hantu blau hari ini di Aceh yang membid'ahkan doa tawasul, mensyirikkan orang bertawasul. Ya Allah, berkat Abon di Seulimeum, berkat Abu di Kuta, berkat Abu Waila, neubi keu lôn keuturonan. Syirik, syirik, syirik. Nyan kelompok hantu blau nyan si meuhi ju hantu. Padahal manusia yang pertama bertawasul Nabi Allah Adam. Allahumma ala taghfir li bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuampôn dosa lôn deungon hak Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri Muhammad? Muhammad barô kupeujeuet, barô gata sidroe Muhammad, nabi akhir zaman. Pat katuri Muhammad?" "Lamma khalaqtani." Manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, meucunggok ulèe lôn, teubreuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ya Allah, meunyoe Muhammad hana mulia, han mungkin bergandengan dengan namamu, ya Allah. Neukheun lé Allah, "Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam." Terampuni dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad. Na hayeue Nabi Muhammad. Na hayeue Nabi Muhammad. Na pakat meuseulaweuet 2 menit. Beutôi. Nyoe seulaweuet lagèe drama Syekh bunoe. Ha, ci cok HP, ci bu lampu. Peugah laju. Nak dan na soe kamera nak dilagak. Ha, ilôn hai mama HP tu memang. Setuju, setuju, setuju. Ubé awak konser tu je ke je mesti tahu. Ha, mundur. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Mangat? Na tom neukheun di rumoh? Nah, lheueh seumayang, ha? Ha. Basahkan bibirmu dengan berselawat kepada Nabi Muhammad. Malam nyoe lôn peurunoe saboh seulaweuet. Siapa saja yang membaca selawat nariyah setiap lheueh suboh 40 kali selama dalam tempo 44 uroe, insya Allah hajat terkabul. Doa mak seulaweuet nariyah. Allahumma salli kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladzi. Nanti ilmu dah bilang. Panjang. Nyan mak neubaca lheueh suboh 40 goe. Selama 44 suboh, insya Allah, Allah kabulkan hajat. Mak, bèk neuboh irama gata nyoe, hana meujalan. Nyan 44 goe, 40 minggu lheueh. Nyang keujeuet beuleu seulaweuet leubeh-leubeh, tanyoe-tanyoe ureueng inong beuleu seulaweuet keu Nabi Muhammad. Hebat kita berkat Rasulullah. Seandainya Nabi tan lahé, na udép ureueng inong? Lahé bayi perempuan masa jahiliyah iklik. Awa, awa, awa. Icok lé jahiliyah, ikueh ureueng tanoh udép-udép. Pakon? Ureueng inong han jeuet ba lam prang. Pakon? Ureueng inong jeuet kayém dalam keuluar. Begitulah tanggapan jahiliyah. Lheueh lahé Nabi Muhammad, Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan, wanita mulia berkat Rasulullah. Dubna mulia ureueng inong, ureueng inong tamsé emas intan berlian. Na miyueb peue hana? Ureueng inong tamsé meuh, na meuhai meuh? Dan ijak u pasai, na pernah neukalon ureueng meukat meuh sapak ngon bawang. Meuh lam toko meuh teugunci lom, kenapa? Barang berharga. Nyang diobrak di pasai barang murahan. Boh tomat, boh reuteuk, boh trueng, capli, bawang, isi preuk teungoh jalan. Pakon? Barang murahan. Meunyoe meunan, nyang berharga, nyang mahal tetap tersembunyi. Keujeuet droeneuh barang nyang mahal, tolong bèk obrak. Bèk bak TikTok, sikok bagi dua, sikok bagi dua. Nyang keujeuet perempuan yang baik siapa? Ibunda, siapa nama ibunda Nabi? Aminah, sidroe dara lam duson. Boh lam ôn mamèh seureuta mampeusona, meubudi akhlak sopan ngon santôn. Boh lam ôn hantom teupèh ngon peumuda. Hai dara, lôn gaséh cok tauladan bak Aminah. Aminah mak Nabi nyang paleng mulia. Ah, mak Nabi nyoe malée. Na lôn deungoe riwayat cerita bahwa watèe trok seulangké blah Abdullah, Aminah hana teubiet malée. Ka lagèe Aminah lawét. Asai teunangan, rumoh nyoe ka dekor. Ungui beulagak, meuseue nan Fauzan. Tunangan ngon Eka Sari. F love A. Ah, cukup meujahiliah tunangan lawét nyoe. Inoe lé na ho gang bahi na ci. Nyan jak seulangké blah deh peugah haba phon. Kamoe dari Sibeureh. Trok teuka keunoe ulôn raya. Kamoe jak ba tunangan bak rumoh nyoe, kamoe deungoe-deungoe com-com bèe na bungong, rumoh nyoe cukôp meuthab-thab bèe. Seuôt na butôi, rumoh nyoe na bungong cukôp harum bèe. Nyan bak peugah harum bèe nyan karak glak deungoe. Mungken na bèe lam pot-pot ikan ciok. Iwi-iwi tabeuet lé Fauzan, pane bèe bungong lom. Bukan lé kan. Nyang peugah hebatnya perempuan. Keuneuk peugah tunangan meunoe, beuna malée ureueng inong, nyoe barang berharga. Nyang dua tunangan ureueng pada lam meunan ka meujahiliah meunan. Nyang lheueh peugah-peugah abang dua ka beudôh nyak Fauzan jak keudéh ukeue bagi beutôi-beutôi jih. Ya inong kusok ka agam, ya agam kusok inong, na tikui lah. Ada buat nak. Nyan toyu ya. Ilong nyang hai ke, hai ke, ke. Ka jeuet awaknyan dua teungoh pungo. Mabök cit. Biarkan, ya, nyang tuha-tuha jih mabök cit. Na Po Keuchik, na Teungku Imum, ureueng nyang tuha, na Po Aisyah, na Po Salbiah, na Kak Fatimah. Sama si pungo ngon awak nyan dua. Nam deh ka pungo ni, bèk pungo lom, nyoe ureueng tuha jih sama ijak pungo. Nam deh keu nyoe buet cara, nyoe buet cara. Pada huköm, nyoe ka hanjeuet meunan, nyan meunan. Nyoe keuh peusan lôn. Peusan lôn keu ureueng chik lôn malam nyoe. Dikala ada orang-orang baik tapi mereka diam, diamnya orang baik adalah gerbang kehancuran bagi agama. Lôn ulang lhèe, diam orang baik gerbang kehancuran bagi agama. Nyoe lagèe garéh nyang jeuet-jeuet nyang hana. Nyoe gampông lôn, lôn tuha lam gampông, nyoe muda-muda nyoe hanjeuet. Nyan guru hanjeuet. Gampông nyoe pih hana kan? Hana kan? Sapeue tai nyoe? Mandum woe pidie geude. Inoe sapeue tai? Beuka awak masa hebat perempuan berkat Nabi Muhammad, maka perbanyak selawat kepada Rasulullah. Nyang leubeh-leubeh ureueng inong teuh beungoh sampoe nurun beurôh ikeue rumoh. Salatullah, salamullah ala Taha. Salatullah, salamullah ala Yasin. Tinggai beuo. Sambil arah pingan cok gabung. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Pingan deh pahala muka. Sambil arah-arah tu. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Tinggai bu. Nyang kira-kira teuga lom, lagu-lagu hana peureulèe beuh. Nyoe lôn kalon makin akhir zaman ureueng makin pungo ngon lagu. Nyang muda-muda lagu-lagu muda, nyang tuha lagu tuha, awak dayah pih lagèe nyan cit. Bilék aneuk agam jinguk cit bilék laén. Kheun aneuk agam dekat dua deh. Kupandang-pandang adik dari seberang, rupanya cantik, manis juga menawan. Kheun awak blah deh, apa tak ada cinta di. Nyang tuha lagu tuha, lakoe ka almarhum. Ngieng-ngieng foto pelaminan tahôi nyan. Mulai ju di bak likot mohon. Di mana pun ada bayanganmu, namun tidak pun ada dirimu. Di mana pun ada bayanganmu, duhai Bang Rahman. Perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad, perempuan hebat berkat Rasulullah, jeulamé teumeuhai berkat Nabi Muhammad. Abu, kampung droen kawasan lôn nyoe berapa mahar jeulamé? Aduh. 15. Nyan ho ayah, ya 15 poh 2, 7 teungoh teulak lé. 7 uroe nyoe sama ngon 20 jameun. Simanyam 8 juta, 10 manyam 80 juta, 15 120 juta. Saboh fada felah 12. Nyoe ho ka gurèe dayah teungku-teungku nyang keuneuk meukawen deungoe keunoe. Bèk meuramah kon aneuk ayah meukawen. Jeulamé 20 manyam, meurumpok peurumoh klo bangai. Tahôi ukeue, iplueng debu. Irah pingan, itugom bu. Ngon tanyoe siuroe lheueng sabé karu. Icroh boh iték mata sapi, teumasak mata keureubeue. Nyang kalau-kalau meukawen, nyang kalau tamah lom. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisal. Meukawen ngon ureueng inong peuet peukara. Nyang peurtama bi jamaliha, mita awak inong beulagak. Keupeue lagak? Bèk dua dua. Bèk na pasai malam di keudè lom. Hah, tinggai awak inong keudè. Keuboh inong kah beulanja lôn kupi, lheueh jép kupi lakoe woe ju rumoh. Trok rumoh. Assalamualaikum. Ho keuh mai buka pintoe. Buka lé aneuk. Ho ma keuh? Jih. Meunoe mak kan jak ayah pada, ya Allah, tinggai mak di keudè. Nyan bukan dengan efek warna na jelas. Maka pertama beulagak cantik itu relatif. Asai ka lagak mata droe ka jeuet jak aju, walaupun bak gob hiem droe. Aneuk muda nyang pertama mita dara barô beulagak. Ayo bana mita aneuk gob lagak, lôn dua droe lé meucam. Cingin droe peuhi. Meunyoe ulèe gagèe ulèe moto elektro, mita awak nyan leubeh-leubeh beutôi. Nyoe droe gagèe elektro mupok hawa ngon hai ék JRG, hai yak tem gob. Mantong ku ladôm na gob cit, ta-eu peurumoh ku lagak, lakoe kon jo, nyan bonus. Biasa lagèe-lagèe nyan, le teungku lagèe nyan. Teungku tidak eu umi, ya Allah Rabbi. Tidak eu abi lagèe aspal goreng ni. Nyan bonus bila karena kamoe teungku hai sama pai. Gasa awak mé mata mina apai Alfiah ju lé. Maka geujok lagak-lagak saboh lé Allah. Nyang pertama mita dara barô beula. Nyang kedua mita dara barô bimaliha nyang na harta. Bèk sama-sama gasien meukuwin lam tika. Nyang keulhèe nasabiha, kalon keuturonan. Na dua boh surat. Nyang pertama kebaikan orang tuanya. Pakiban udép yah jih, pakiban mak jih, gèt peue hana, gèt peue hana. Nyang keudua, surah nasabiha, wulud, meunyangkot ngon aneuk. Mita dara barô nyang le bibit keuturonan. Tanyong bak jalan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lakèe meu'ah droeneuh aneuk geuh padum. Lôn bang aneuk geuh phôn, na adoe keu hana bang sidroe kutok. Meunyoe sidroe kutok dah penti lé. Nanti dia habis Prabowo keu phôn lôn. Tanyong saboh tu, awak lôn, droe aneuk geuh padum, lôn bang aneuk geuh limong, na adoe keu 15 tu. Bak adat jih lé aneuk, tanyong lé aneuk. Karena geupeugah Nabi, "Tanakahu wa tanasalu." Meunikah lé gata, meuaneuk beuleu lé gata, dubna le, beubèk itu meukreueh ôn punyueng. Lôn amanah bak ayah-ayah lôn, useuha ayah, meudua boh sapo treuk beuna. Dan Nabi Muhammad bangga banyak umat maka useuha. Ha, neubeudôh lé, neuseuk ya. Ha, nyang paling penting lôn peuet diniha. Mita peurumoh nyang paham agama. Oh, ka aneuk-aneuk lôn adoe lôn mita dara barô gata nyang muphom agama. Walaupun droe tanyoe kureueng muphom agama, mita peurumoh nyang muphom agama. Maka lôn mohon bak gata adoe lôn nyang dara-dara jak beuet neuk. Karena teumpat gata, rahim gata akan kamoe simpan manikam kamoe beuna lam rahim-rahim nyang paham agama. Soe peugah Nabi, "Al-mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Cara peujalan aneuk kon teugantung awak nyoe, teugantung awak nyan. Kon awak nyoe, tapi awak nyan. Nyang hamil ureueng inong kurang agam. Nah, mungkin kurang agam. Maka ureueng inong na ileumèe geujaga hamil, geubi ileumèe keu aneuk lam kandongan. Peuet buleuen teumbus pandang geuyue kan roh peurunoe bak aneuk nyang gèt-gèt. Lahé aneuk lam ayôn peurunoe ileumèe agama. Maka jih beda mak jameun ngon mak jinoe. Mak jameun lam ayôn peurunoe aneuk. La ilaha illallah, Allah, Allah. Kalimah thayyibah aneuk keupayoe pagée. Meusom meuteumé kheun kalimat nyan. Seulamat iman sampoe án maté. Lôn teuingat lôn bu-bu lôn jameun watèe umu lôn 2 thôn. Ingat 2 thôn. 2 thôn. Mak lôn seumeupéh, ingat 2 thôn. Seumeupéh keu mak lôn kheun neuk. Rukon iman hai aneuk nam peukara. Nyak, nyak. Pertama phôn percaya Allah Taala beutôi-beutôi. Mak jameun. Mak jinoe, pat takue pula. Mak jinoe, mak jinoe. Mak modern dum. Ya, ureueng syik lôn maka mita ureueng inong nyang paham. Peusan lôn keu ureueng agam. Carilah pasanganmu yang paham agama, baik akhlak budi pekerti, insya Allah cintamu bertahan lama hingga ajal menjemputnya. Bèk mita pangkat, mita jabatan, bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi yang kudambakan, pria yang punya hati, bukan alis terukir, bukan bibir bergincu yang kudambakan, wanita yang punya malu, bercinta karena dasi, sisik akan segera basi, bercinta karena gincu, cucu akan segera layu. Perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad, meunyoe meunan maulud cinta ke Nabi, perlu kita garis bawahi, cinta ke Nabi bukan sekedar khanduri maulud, tapi jadikan Muhammad suri tauladan dalam kehidupan. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak Muhammad uswah yang hasanah, contoh yang baik untuk dapat kita contoh agar kita implementasikan lam kehidupan siuroe. Akhlak Nabi mudah memaafkan kesalahan orang lain. Bak saboh uroe Nabi neuwoe bak saboh peperangan, neupiôh hék Nabi yub bak kurma. Teungoh Nabi neumeuleupie-leupie, neumeudirui-dirui, lewat sidroe Yahudi. Yahudi nyan ka beureukan neupreh-preh Nabi, neupoh Nabi. Maka icok pideung ipeuduek bak takue Nabi. Peue kheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, ka beureukan lôn preh-preh kah Muhammad, sabe-sabe ka jak ngon sahabat keu Muhammad. Nyoe pideung ka bak takue kah Muhammad, ci jaweueb soe bantu kah?" Nabi kita menjawab, "Hana nyang ék bantu lôn keucuali keukuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Óh neukheun nama Allah, geumeutar tangan Yahudi, rhot pideung ateueh bumoe. Geusambot pideung Nabi, geubeudôh Nabi, geupeuduek pideung bak takue Yahudi. Peue kheun Nabi, "Bunoe kon tatanyong bak lôn soe bantu lôn, inoe kutanyong bak kah, ci jaweueb soe bantu kah." Iklik Yahudi nyan, "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad, keucuali gata ka tem peumeu'ah desya lôn." Rupanya ayah, kon uroe nyoe contoh, jameun kon masa Rasulullah hana contoh. Ureueng raya su watèe gohlom talô. Meunyoe gohlom talô, oh, keunoe, oh, keudeh, tak talô, seungab, su tali. Hana mulai limong thon keu baru deuh lam. Talô, talô, bukan lé. Maka geujok ulang pideung Nabi, "Engkau aku maafkan, bèk lé kaulang lagèe nyoe perbuatan." Bayangkan akhlak Rasul, ineuk koh takue Nabi, Nabi masih memaafkan mereka. Tanyoe ék lagèe nyan? Iyo. Tuléh bak status lom, "Tidak ada pintu maaf bagi dirimu." Ureueng inong, Nabi mau memaafkan orang lain. Cok iktibar bak Nabi lewat peringatan Maulid. Sebagaimana Nabi yang kita agung-agungkan, beliau mau memaafkan kesalahan orang lain. Maka tanyoe belajar untuk peumaaf dosa ureueng laén. Ureueng inong neutem peumaaf desya gob. Bi. Peulom menyangkut ngon ulèe até. Geuklik gaya, poh-poh droe. Anuku, anuku, pakon mie anuku. Anjeuk ku, akét that ku. Teuingat u that-that ku, ikhianati lôn ku. Pakon neuba meunan nyoe cerita, baru neukira aju. Kafur kau kira dia. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, si Rohana nyan bestie lôn. Ho kujak dua. Saboh SMA dua, SMP dua, kuliah beukléh-beukléh, dong sapat lagi lewat P3K. Lawét nyoe seuring tai jak rumoh lôn buku. Iba peumakam bot timon culok lincah leubeh rumoh lôn, hana teuingat kon-kon, lôn pike ngon lôn jak rumoh. Dia keupuang kon dayah teuingat lôn cit di magun. Memang mangat di magun, kon hana teuingat lôn. Dua thon jak-jak bak lôn, kan mungkon icok, ayah teuingat lôn icok di. Lakoe icok igob, neutem peumaaf. Ayah keuntem lôn cit. Pakon han peumaaf jawaban sakét ah. Pakon lagèe até, até mantong brok dah na. Brok até. Imam Ghazali pun peugah, orang yang baik tak pernah tersakiti walau disakiti. Itu orang baik. Meunyoe meunan malam nyoe, neumeurunoe peumeu'ah desya gob. Pakon neupeugah meunan? Tanyoe nyang hana peumeu'ah gob, ka jatah tamong syeuruga. Ka na bak pintoe syeuruga. Han jeuet-jeuet tabuka pintoe, pakon ureueng cukôp ramé, idéh tanyoe jak lakèe meuseutho, kita tahu contoh mana nyoe. Bang Tarmizi. Dak na pintoe syeuruga. Geujak Bang Faudi dikon. Bang Midi, neudang ilèe. Soe kah lôn di Faudi? Faudi dak awak lôn. Kusalah ka ngon lôn, neupeumeu'ah lôn Bang Midi beuh, pakon nyang syèk-syèk peurumoh droe lôn. Ini kok nyan trok Bang Di. Trok Bang Baka. Oh, jai waktu lakèe meu'ah ngon ayah. Meunyoe meunan mak tanpa sadar. Deungon tapeumeu'ah gob, tanyoe droe teuh mudah tamong syeuruga, gob leupas bak api neuraka. Peujeuet kana itamong lam syarat taubat minta maaf sesama manusia. Bèk ilèe lôn tanyong malam nyoe. Nyoe ubé nyang ka trok keunoe, na nyang hana meudosa? Hana, mandum tanyoe peunoh deungon dosa, maken nyang mat miet nyoe maken jai dosa. Di malam pèk-pèk ugoe cuba ngon. Pike bang kana reudak pada ku tanda cakap bang cit lôn ngon. Cuman dosa kita agak berbeda, bro. Mak, Ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Meunyoe meunan mak, tanyoe pendosa na cocok lakèe syurga bak Allah? Nabi Allah Adam geuduek lam, cuma satu salah Nabi Adam, Allah peuteubiet Adam keunoe u donya. Adam lam syurga, saboh salah u donya geupeuteubiet. Tanyoe i donya meuribèe salah, lakèe syurga cocok? Iban nazam. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa 'alan naril jahimi, fahabli taubatan waghfir, fa innaka ghafirudz dzambil. Nah, inoe arti bak ureueng agam situ nyoe. Ya Tuhan lôn, syurga keu lôn hana patôt, dalam nuraka han ék lôn theun watèe neuteut. Neutueng taubat lôn nyoe wahé, ya Rabbi, neupeuamphon mandum dosa, oh ya Ilahi. Taubat keu Allah. Dosa ngon Allah lhèe boh syarat secara umum. Menyesal ateueh dosa, benci keu dosa, cita-cita tak kembali kepada Allah Maha Pengampun. Tapi dosa ngon manusia tidak semudah membalikkan telapak tangan. Tamah saboh syarat, na kheun keu gob lakèe meu'ah, na cu ata gob jok pu. Oke lah, cu leumo, jok leumo. Cu manok, jok manok. Nyang cu-cu suara gob, peue dapoe? Hati-hati ya, awak duek-duek bak tong hitong-hitong ata gob. Wah, nah. Mita péng 200 ribèe beungoh meuramah di uroe akhirat. Lucu, lucu lé, icok boh timon, teuh dihitung boh makan. Iwiet boh pisang, teuh ikheun keu boh bi. Lucu, bak mita péng 200 ribèe, tanggung jawab ada di hadapan Allah. Nyan nombor dua. Jadi, mak, pendapat Imam Ghazali sedikit berbeda dengan Syekh Hasanul Basri bak dosa, terkhusus dosa upat. Pendapat Imam Al-Ghazali, dosa tanyoe upat gob, óh lakèe meu'ah wajéb peugah asoe upat. Assalamualaikum, Kak Na. Waalaikumsalam, Kak Ni. Kak Na, neumeu'ah lôn beuh, na lôn upat droen bak Kak Nu. Kiban ka upat lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, wajéb peugah asoe upat. Ureueng inong, kok ramè na, kita ureueng raya, neuteujeuet peugah. Neuteujeuet peugah. Meunyoe han teujeuet peugah, mulai malam nyoe bèk lé gata igoe neukheun gob. Karena buet meuupat paléng mangat di donya, hana putroe keudroe. Dan meuupat nyan ka lagèe lomba pidato, hana payah penghormatan lagi. Jadi, pikir dia meuupat, ibu PKK saling menghormati. Hana. Penghormatan lôn keu inong keu imum, keu inong pak geuchik, keu inong tuha peuet, keu inong aparatur perangkat, keu inong dusun. Mari sama-sama taupat inong sèk. Tapi dia tak meuupat. Sedangkan pendapat Syekh Hasanul Basri na kait, meuseu lôn, lôn upat droen bak Pak Geuchik gampông droen. I Pak Geuchik kalau peugah upat bak droen, óh lôn lakèe meu'ah, hana payah peugah asoe upat. Ini pendapat Syekh Hasanul Basri. Pendapat Imam Ghazali tak demikian. Na ipeugah, hana ipeugah, óh lakèe meu'ah wajéb peugah asoe. Keujeuet bèk galak-galak, na deungoe umi? Na deungoe. Ka ureueng syiek lôn berbahagia, beujeuet ureueng nyang tem peu'ah sesama. Poin selanjutnya. Watèe 15 menit. Lôn neuk aduek-aduek ka bunoe ka malèe. Dah muda macam mana, mana dia duduk. Mabuk juga kau kita orang empat dua je, tak tahu dia. Lelah nak mak dari tengah kau boleh dipuluh. Malam baroe banda, bukai Sigli, Melayu keu ngono. Malam nyoe kita Sigli lah, uroe Jumat kita sakit, dak usah bak uroe. Di muka utak. Adak jeuet bak depan dakwah tikal kursi, kaso-kaso nyang paling. Dengar mantap. Ureueng syiek yang dimuliakan Allah. Poin yang selanjutnya, lahir Nabi Muhammad di tengah-tengah jahiliyah. Mereka penjudi, pemabuk, penzina. Nabi berdakwah membawakan agama, pinah mabuk, pinah judi, pinah zina. Uroe nyoe mabuk nyoe mulai bangkit keulai. Jenis mabuk paling parah psikotropika. Na dua macam, berbentuk padat kheun pil ekstasi, berbentuk tepung putih geukheun sabu-sabu. 10 jaroe ateueh ulèe lôn mohon lôn gadèe bak adoe lôn, bak aduen lôn, teukeudi meunyoe teupèh sabé piôh syara lôn. Pakon lôn peugah meunan, apabila anda candu sabu-sabu, keunong dua boh peunyakét. Nyang pertama, paranoid. Apa itu Teungku paranoid? Rasa malu yang berlebihan timbul lam jiwa. Iya kurang. Yang kedua, akan terjadi pembekuan lam sel otak. Watée sel otak ka beku, ulée hilang remote control, trép beku sampai pungo. Nyan nyang peumakée. Nyang keudua, teukeudi na, lakée bak Allah bék na. Lam kawan deungoe dakwah, kadang roh droeneuh peungedar bungkôh cék. Na boh 100, na boh 50, na pakét 20, malah na boh pri lom. Keu soe boh pri, keu awak-awak gohlom leupah ipeupri'i. Nyan, droeneuh neumukat tujuan nak na péng, neumukat nak ék neubloe moto, neumukat nak ék neubloe Honda, lôn mohon malam nyoe dun, bék neumukat keu aneuk ureueng Islam, mukat kafé. Pakon lôn peugah meunan? Hana sadar droeneuh hawa neukeupée, hawa kaya, kaya droeneuh ateueh pembunuhan terhadap generasi. Payah boh nan droeneuh pembunuh berdarah dingin. Meunyoe yah PKI jameun ipoh bansa, ikoh jaroe, ikoh keumaluan, iték mata, jeulaih deuh cara poh. Droeneuh hana deuh neupoh, tapi mematikan. Hati-hati. Nyan, bék. Nyang keudua, pinah judi. Teusebut lam tafsir Khazin, "Kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir." Tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan itu judi. Uroe nyoe tanda tanya begitu besar, masalah peuék layak. Ah, nyang bri pancing dulu berikut hoi. Peuék layang, maséng-maséng peuduek péng jok bak dia, bandum jok-jok péng, teumeunang judi. Inoe Teungku na surah Muhallil. Itanggong lé sidroe ureueng, peu kheueh na judi, tatanyong lé balek. Bak toh iduek surah Muhallil. Bak permainan nyang na manfaat keu prang sabilillah. Lam Kufah zaman nyan. Bak permainan nyang na manfaat keu prang sabilillah. Toh contoh, lomba kuda, beuna Muhallil boleh. Lomba memanah, beuna Muhallil boleh. Lomba renang, na Muhallil boleh. Man lomba layang, pat manfaat keu prang sabilillah. Nyan meunurot lôn, meunurot lôn tiga bangai lagèe nyan. Mak ciek beuet ngon abu, nyan beutôi. Ya, hati-hati. Maka lôn mohon bak abang lôn, ndak ada haram main layang, silakan. Tapi bèk main judi. Main péng-péng judi, main tarohan peulaén judi, main voli nyang talo tinggong judi, main keukak nyang talo cok karet ikat linyueng judi. Hati-hati. Ya, bèk ipeungeut lé nyum, dub na kabeh péng keu judi slot, dub na kabeh péng keu peulaén, rugoe tan manfaat. Hati-hati. Ya, memang kena lemak, lemak. Pat beda judi jameun ngon jinoe, hai judi jameun bacut. Ureueng chik di jameun na rasa malèe. Han geumaén judi lam kawan, geumita uteuen-uteuen, geucah uteuen geumaén judi. Teumpat maén judi jameun rab-rab hi umpung bui. Watèe jak bui, ureueng maén judi geuplueng, ibui, ibicrok, ibike ngon ka iplueng. Ureueng nyoe maén judi lam keudè kupi, nyoe ingat. "Man la'iba min nardashir faka'annama sabagha yadahu fi lahmil khinzir." Cit beurangkasoe nyang bermain dadu, maén judi, nyan jaroe jih lagèe icok lam asoe bui. Uroe nyoe ka hayeu tanyoe. Domino batèe ka isahkan itamong kategori olahraga nasional. Insya Allah ukeue meunamu lheueh Jumat pèh batèe meuseujid. Kuimu ék kah. Kugatit ék keh. Keu jamaah ék makah, ék makeh. Nyang khok bu, nyang pèh bi bu. Ya. Ka jeuet piôh syara, ka jeuet piôh. Na deungoe mi. Ka, hati-hati. Yang terakhir zina. Terjadi zina gara-gara pergaulan bebas. Neubiarkan kita kok cukup nem cewek aneuk. Hang dia tu, oh, sebab zina. Na jak cok-cok lé agam rumoh. Insya Allah, eh? Keu lé bak ayah-ayah. Beda dia nak tengok lé. Keu dia nak lagu, ya cok lé dia. Pula ya cok ngon Honda Raya tu, besut mata aneuk. Tek, tek. Assalamualaikum. Beudôh mak gampông nyoe, waalaikumsalam. Ya Allah, nyak Muzammil lah ka. Kena pakat nak Intan. Iin, Bang Muzammil ikeue. Teubiet nak Intan. Mak, pigi bentar ya. Mana nak? Intan ke bandar. Ngapain? Mungkin laptop. Laptop ini harus rusak. Ini ada Bang Muzammil tak pigi. Gigi. Nyan. Honda Raya Su nyang kok ngeri nyang pena glek jén na Gunong Paro, bak Honda nyan bak. Honda nyan miyueb keu manyang likot, nyoe iduek sampéng cit that meunoe heuet. Péng-péng. Jameun na peutroe phak, inoe na peutroe péng. Nyan watèe ipéng likot Honda nyan ubé na jén lam dua boh gunong nyan keunong seupang. Nyan meunoe cit Honda. Lagèe meunoe ka paké cocok. Aneuk inong ramaya, aneuk kandông yub. Nyoe meunoe cit Honda. Nyoe ulèe tiga, nyoe ulèe tiga. Nyoe meunyoe ilèe tiga, nyoe pun inong bak ulèe tiga. Sesuatu yang berharga bak tuboh inong, inong bak ulèe ureueng agam. Kan lagèe keuneuk seutrom listrik bak ulèe. Nyan teuh hok bah, hok bah, hok bah, hok bah. Keudeh, keudeh laôt dipeuduek. Ingat, Iblih na aneuk sikureueng aneuk. Nyoe lôn peuturi. Kadang neujak keudeh, lhông teuh meurumpok tuboh. Soe nan Akwar. Peubuet Akwar ipruh bak keumaluan ureueng agam, igusuk bak budok ureueng inong. Meunyoe meusapat ureueng inong ureueng agam nyang kon mahram, ipruh bak keumaluan ureueng agam, igusuk bak budok ureueng inong. Duek lah binéh-binéh panté. Ureueng agam-agam mulia siat. Ka mulai mat jaroe. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Tanpa kamu hampa kurasa dunia. Itu nanya kalau dia gelah orang. Apa mana? Jurus nombor dua, mendekati gawak. Adik, iya abang, tahu nggak apa beda adik sama ombak? Nggak tahu bang, coba adik tengok itu ombak. Kalau ombak bicahnya di pesisir pantai, tapi kalau adik bicahnya di hati abang. Oh, kita tengok sungai sana menang boleh gede, menang boleh gede. Padahal dia kejut, bola ka peureutôh, tiang gol ka patah. Baru dia kejut. Ah, abang jahat. Bola. Meunyo agam geuh akai ka jeuet, bèk ka tiek lé bulu peue meuneka. Meunyo agam geuh akai, hana peue-peue miki. Abang jak ané na abang jak abang lakèe adék peue ibi. Gigit man. Woe keunoe gampông klik keu keulimat patah ni tak klik, rasa kon. Bak kawoe, woe peugah laptop. Man soe peugah laptop, Muzamil pula. Makan obeng bungong saja. Hancô laptop, buleuen-buleuen mazhab laptop. Nyang mana ni inong kon agam. Nyang akhé ureueng inong kurang agam. Han seulamat aneuk bak di. Seulamat. Meuseue nyan meuseue. Nyan kheun bak lôn. Teungku, si kakak na ibeue 8 thon. Man keunangan ngon teungku, teungku jih 17 thon geuabeuet. Man geucok teungku ka jak u Banda saban ratus hektar. Nak bloe ija bajèe keu peusiapan nikah, man ngon teungku jak ka hana peue-peue nyoe. Neupiké teungku hana alat saja. Ija-ija troh geuabeuet. Nah, itu teungku-teungku awaknyan mah, ha, meuramah di kamoe lagi aja. Walek nak Dewi boleh. Kena berubah boleh. Dipeluk boleh. Ada yang ku ngeri dah. Saleh lam salah aja ni kamu sapak nak tanya. Dia tu. Huh, ngatau hancurnya benar. Bak ureueng bangai bicara gini. Jameun teuingat lôn daerah Lôn Tuan na ureueng Cina buka. Geutaleuek peurumoh geuhèe, lôn ka cinta lé lom, si meunan lé, lé cinta lom. Geumita teuk ureueng bangai, ureueng muda-muda bangai, dipèh sibèe, dipèh sibèe, dipèh sibèe. Bangai, geukheun bak jih, kah kawén ngon inong lôn, watèe lheueh, ka tré. Ka 10 uroe hana tré-tré. Geutanyong, pakon hana tré peurumoh lôn? Lôn hai cé, hai cé, hai cé, hai cé, hai cé. Rupanya bangai pat laén, trok keunan hana bangai, hana bangai, hana bangai. Jadi, lôn hana hireuen mak dalam baca Quran. Pimpinan dayah, oh, ngon muridnya. Hana hireuen lôn bakat akwa. Dum na malém tanyoe, dum na hebat nyoe. Syekh Basisah, siribèe aneuk murid lawan po. Aneuk awak, aneuk murid lawan. Ikat nyan, hana beudôh po. Ujong-ujong, lawan na. Piléh minuman, meuzina po hana miet. Geupiléh jih minuman, bandum bubur. Tapi meuzina hati-hati. Na deungoe. Aneuk droe hék that, that péng, hék that, that péng. Aneuk droe bang isi pulsa droe, bang pulsa, bang paket, bang pulsa, bang paket, bang pulsa, bang paket. Bang adék nyan jeuet, bang, bang. Brrr. Ini bihai pieu-pieu mulai teumé. Peue lah pulsa 50 ribèe. Wajéb peugah haba kabeh. Na inyoe boh pulsa saboh teung. Teulahé sampai maté peugah haba. Hati-hati, jaga droe. Teulahé sampai maté peugah haba. Ha. Ha. Meudum tinggai sajan ni. Nyoe inoe itu 20, pulang tinggai di mana deh? Tak bisa pulang kakak kuliah. Alamak, ini dia tak hantu lah. Hantu misai tu. Baru selamat aneuk neukeubah bak kos-kos lhèe boh syarat. Nyang pertama, panyang simeter keudroe. Tapi nah silop tinggai 95 senti. Nyang keudua, itam lagèe plôk thong. Nyang keulhèe, tumbon lagèe droe minyeuk. Insya Allah selamat. Itam, tumbon, paneuk selamat. Nyan bak Simpang Limong jikeubah, bak Simpang Surabaya jikeubah, hana soe peugah rumoh. Beutôi na bandét-bandét Banda Aceh, bang, ka barang itu bukan barang King Kong itu. Abang tu turun. Nah, dengar mana? Bèk teuka merdu. Malam-malam minggu neupeuleueh honda lé neujak bak pintoe CI nyoe jalan Kubur Salam. Ini kru nya jieu malam tu. Kok sama malam pun aneuk agam inoe agam. Awak Banda Aceh. Nyan mak gampông teumpat seumula, sikakak skripsi, ya, seumula, seumula. Ayah mita péng, sikakak kuliah, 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 sikakak. Mita péng mak ngon ayah meulungkok-lungkok. Aneuk nyuson skripsi. Rupanya ka nyuson-suson. Hati-hati, na deungoe mana? Na deungoe mana? Yang kedua, terjadi zina gara-gara media elektronik. Nyan HP nyan leubeh bahaya bak burông tujoh. Beutôi na aneuk muda gampông nyoe jeuet ya pai sihé, aneuk droe na ka meuhai muda lé. Itu punya. He, Cen Pari Gunong Kong, Gunong Guruteng, sapa tiga kena bakeh. Ibu si piti, aneuk bang bakah. Ho. Ipiti, muda-muda deungoe. Tapi meunyoe HP, trrr, trrr, nah, jaga. Beuna, Bang? Nah, kama, Bang? Sidroe ku, jendela ka buka, keluar. Jadi, pandai ku, nak kama, Bang, berarti ni. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aneuk nak kama, Masya Allah, Masya Allah. Nyang buah-buah nyan kan kejadian. Ka nam goe tamong jibit saboh, uroe keuleupah goe, na ureueng jak meuseujid, jiruek ipo. Bah, bah. Tapi di Aceh Darussalam. Na deungoe? Hai, ngeri Aceh wayang bui. Ngeri. Beurangkat dah peugah luwa Aceh, luwa nyoe di Aceh, na suami geubloe peurumoh keu agam laén. Bayeue péng lagèe bloe lodeh na di Aceh, Aceh pat, Allah malèe goe. Ngeri Aceh, akhlak meulimong tan lé ureueng Aceh. Ya, maka peusan lôn mi, jaga antara beugèt-gèt. Na deungoe cupo? Oh, na deungoe? Maka dah huköm mustahabun alal wali, geusunatkan ateueh wali, teupaksa sunat untuk peunikah dara. Bahkan meunyoe aneuk inong dalam beukawen, han glah keu ureueng chik, han glah. Na deungoe? Na deungoe? Ha, beutôi je ramé, beutôi je. Preh, kamoe tuha baroe. Nah, ka dua belas, ka poh 12, kan kawin jaroe jih. Bang dapat lama yang kawin, ada yang kawin, kawin. Yang terakhir, nikmat paling hebat lahir Muhammad membawa Islam sebagai agama. Lôn tanyong na sayang Islam? Islam nyang na bak tanyoe uroe nyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Kalau memang betul, ada tugas yang paling hebat apa? Sama-sama kita menjaga, na sayang Islam, na cinta Islam, na pengen Islam gadôh di Aceh. Meunyoe hana pengen, tolong jaga, bagaimana konsepnya yang telah Nabi ajarkan, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teugeulangkong, ngon keubodohan Islam akan teunggeu. Kira-kira uroe nyoe Islam maju atau mundur? Ha? Na jawaban tu? Maju atau mundur? Ureueng inong maju, ureueng agam? Maka paih maju mundur. Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal bentuk. Mandum nyang jak keunoe, kita ber-KTP, nama kita Islam, sikap kita, pakaian kita, akhlak kita tak mencerminkan kita orang Islam, dua untuk. Ureueng Islam jilbab ka. Ureueng Islam buet meulagèe ngon Islam tinggal nama. Yang kedua, Al-Quran tinggal bentuk. Nyoe na ureueng malam nyoe sama 2000 ya, kok jauh. Hai, nyoe mandum nyoe kan na Quran di rumoh. Tapi na mandum jeuet neubaca Quran. Meuseu tatèh lôn dong lôn ngon Abu Zaid. Abu ngon Abuya. Tatèh malam nyoe. Nyoe pageue kon pageue mandum ada lain. Tatèh keudroe-droe. Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang jeuet baca tinggai nyoe. Ho le tinggai woe. Le tinggai meudum caleg nyang padum meudroe tinggai bangai tu. Cit simak lam tadarus lam puasa. Kok ngeri awak pun puasa, puasa. Lagak ibu dia tarawih pada lanjut tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Dia tarawih. Cit deungoe poh peuet saboh di bawah tu. Beutôi ni. Afala ta'qilun. Sawoe, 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 sawoe. Nyoe bukan. Sering tahafai-hafai ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda. Ci jaweueb, i gampông droeneuh nyoe, meulasah droeneuh, meuseujid droeneuh, nyang ada aneuk muda ureueng tuha. Sama dengan aneuk muda masa Soeharto. Dia deungoe ureueng azan, teuingat teupeu almarhum jak layu masa. Thok-thok mi batuk. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Lagèe bang saboh kan jaga tengok dalam. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awak merdu. Anak muda jadi imam hana terasa tarawih 20 rakaat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Ikut amin. Bahkan raya su amin, imum raya su. Nyoe imum, imum peunulang Soeharto. Sah, lulus tak dapat. Allahu Akbar. Amin, mulut nyan ayo. Waladdallin. Ikut. Na peureulèe aneuk muda ikeu peue hana? Nyoe ho gata teungku-teungku dayah. Oh neuwoe gampông teungku bèk neutulak peue nyang geuyue. Di kala lé peue imum gampông, droeneuh cocok bilal tarawih neudong. Droeneuh cocok keu imum neudong. Nyoe kajak dayah kheun bèk awak jih peue kheun bèk ni. Bèk teungku-teungku. Kita teungku-teungku mesti bisa tampil. Teungku-teungku beuna ikeu kumpul dan bukan muhadharah. Dak punya mental neuwoe gampông. Bèk gadoh lemak ilong pak buet teusawa. Ipleh ya buet bèk lé nyang konsep. Bèk. Bèk. Na deungoe wi, meunyoe meunan na sayang keu agama, konsep jak beuet, mandum jak beuet, alhamdulillah. Nyoe si ureueng beuet-beuet mandum. Amin. Rayeuk that pahala jak beuet ayah. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Seumayang sunat 1000 rakaat. Meutraweh pih lheueh mu soe deumu. Jak beuet sijeuem abu seumeubeuet. Walau hana neuba kitab, walau hana teumanyong, walau hana tuléh simpulan, walau teungeut. Abu seumeubeuet jamaah seumeublah. Abu, Bismillahirrahmanirrahim. Babut taharah, bermula ini itu bab meusuci. Kira dah mulai. Ubena bak sentah habéh dah. Sallallahu ala Muhammad. Ureueng inong preuet teukeujot. Cukai ngon ni ya Allah kawal. Ureueng teungeut ngon teungeut saban paha. Bèk ilèe neupatéh ureueng teungeut na pahala. Ah, meunyo han lôn contoh. Ileumèe mak meuninggai yah sithon ka. Neuundang ureueng gampông 20 droe samadiyah sauri tahunan. Nyang samadiyah 18 droe, pih teungeut dua droe. Watèe neupasoe seudeukah lam amplop, na beda asoe seudeukah ureueng teungeut. Paham kan? Ah, tak teungeut ibu ju. Nyoe ho gurèe-gurèe teungeut beuet sama teungeut dan beungèh-beungèh. Udah mantong nyang teungeut-teungeut minggu keu bak pantai-pantai nak teungeut. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe kunjong 1000 droe jeunan. Niat takziah 1000 droe. Meulhèe pat doa simalam pèt-pèt boh umpang. Ipat keuchik lagèe tan malam laén. Simalam lhèe-lhèe pat doa. Ada pun bola Barca ngon Madrid malam nyoe. Nyang keulhèe, pahala jak beuet lagèe kunjong 1000 droe ureueng sakét. Jeuet bèk ék beuet jeuet, neumita pahala laén, beusanteun ék beuet, mita ureueng sakét 1000 droe, ék neumita. Teukeudi ék neumita, ék neujak. Teukeudi ék neujak, ék neubaseudekah. Sidroe droe 20.000, 1000 droe 20 ju, ék beuet ngon abu, ék beuet ngon abi laén, na payah ba seudeukah 20 juta. Meunyoe na geuh céléng, abéh le keu meureubai. Atau waréh atau langganan sibée. Ladôm na sit muthon dan ék beuet seudeukah meusibée tan. Na sit. Atau ka hana peue-peue gurée kamoe ikhlas itu. Nyoe kamoe teungku-teungku nyoe si ikhlas mandum. Sebab kamoe teungku hana peujeuet bu neupeutée bu. Mak jak beuet dia, droe jak beuet ngon tabeuet udeb agama, ngon tabeuet geutueng ibadat, ngon tabeuet na beukat uroe akhé, droe jak beuet aneuk jak jok bak da, nyang agam beujeuet keu teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku inong, han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teungku. Na awak meulintian nyoe. Laju aneuk bak dayah nyoe, nyoe ho gata-gata nyang duek-duek dayah. Bak malam nyang mulia nyoe han akan beureukat ileumèe meunyoe kon ngon khadam. Man aradal berkat fa alaihil khidmat. Akan hadir keberkahan ilmu ketika kita mampu mengkhadam guru-guru kita. Maka, gurée tanyoe nyan itamong lam kategori orang tua. Dalam kitab Al-Minhaj As-Sawi karangan Habib Zain bin Ibrahim bin Semit, na saboh hadis, "Aba'uka salasatun," orang tua kita itu tiga. Yang pertama, abukal ladzi waladaka. Ureueng syik nyang pertama nyang peulahé geutanyoe. Nyang keudua, walladzi zawwajaka banatahu, nyang peukawen aneuk keu geutanyoe, itu mertua. Nyang keulhèe, walladzi allamaka fahuwa afdaluhum. Nyang keulhèe paleng hebat ureueng syik nyang bri ileumèe, dia leubeh afdal daripada mak droe, yah droe, daripada mertua. Nyang pertama ureueng syik tanyoe mak. Nyoe tanyoe uroe nyoe leubeh meuyum gob ngon mak, lakèe mak. Ipeuék honda lé gob iba keudeh bak keudè lhok. Trok keudeh peutakheun, "Bang, teurimong gaséh that, Bang. Kok göt akai droeneuh neutem peuék lôn honda." Nyan taingat sabe göt akai gob. 5 menit iba gob icok honda, taingat göt akai hana beutôi-beutôi. Sikureueng buleuen geuba-ba lé mak lam kandongan, padum goe na beureuloh lutut di hadapan ibunda kita untuk mengucapkan terima kasih. Nyoe beuna ka droe na, cit bayangkan droe. Na pernah taduek keu mak, "Mak, teurimong gaséh that, Mak. Sikureueng buleuen lôn duek lam kantong rahim mak. Hana mangat mak, hana mangat mak, duek sakét lam rueng, sakét lam kié. Hawa mak makan macam-macam, tapi hana mak pajoh. Iyo pot bahaya lam kandongan, mak cukup göt, mak jaga lôn. Teurimong gaséh that, Mak. Oh mak, jak bila malam mak mumat, bèk sampai mak rubah, bahaya lôn lam kandongan mak, teurimong gaséh that, Mak." Ci jaweueb ngon até droe, ubé ka trok keunoe malam nyoe. Padum goe na taucap teurimong gaséh nyan bak mak. Tapi meunyoe ipék honda lé gob, imam lé ipék moto lé gob, teungoh jeuet, taucap teurimong gaséh meuulang-ulang, meuulang-ulang. Nyang keudua, taduek keudè kupi, na soe bayeue ié, oh, takheun, "Oh, tu bang, makasih that bang, oh, tu bang, bang, makasih that bang." Nyan ho nyang jak lah kok göt akai bang nyan. Tapi sabe geutanyoe bayeue ié kamoe. 2 thon tacok ié bak mak. Padum goe na ucap makasih. Mak, terima kasih that, Mak. 2 thon mak bi ié susu mak keu lôn. Mak pajoh makanan nyang mangat-mangat demi gét susu lôn. Gara-gara gét susu mak cerdas pikiran lôn. Mak, terima kasih that, Mak. Sedikit. Keujeuet leubeh muyuem gob ngon mak. Maka lôn peugah, leubeh-leubeh tanyoe ureueng agam ayah. Walau ka tameukawen ayah, tanyoe ureueng agam hana pernah putôh ngon mak. Hana meuhalang ngon peurumohan na. Muliakan ibundamu, muliakan ibundamu. Dan neurineng beugét akhlak. Bèk neutham-tham kamoe woe bak mak. Teukeudi lakoe tuwoe geuwoe bak mak, neuyue. Pakon lôn peugah meunan? Neuucap teurimong gaséh keu mak tuan. Neurumpok meulakoe ngon lakoe nyan kana na mak jih. Meunyoe tan mak jih, tan lakoe nyan. Bangga lakoe droeneuh pimpinan dayah ureueng. Bangga lakoe droeneuh polisi ureueng. Bangga lakoe droeneuh keupala dinas. Bangga lakoe droeneuh keupala seukolah. Pakon lakoe droeneuh jeuet keu teungku, jeuet keu keupala dinas, jeuet keu teuntra, jeuet keu polsek? Kon buet droeneuh, buet ureueng tuha jih jameun. Jak tumpah seumula, jak tumpah meuutoh, geumita péng, geumita sukses aneuk geuh. Teuh sukses, nyang nikmati sukses nyan droeneuh. Maka lôn peugah bak droeneuh, teukeudi lakoe neuh tuwoe geuwoe bak mak, geuteuingat ayah. Pakon ayah hana wayah woe bak mak? Geuseuôt lé lakoe hai péng pas-pasan hana peue ayah. Lôn na beulanja bak jak sama-sama kawoe bak mak lôn. Nyoe peurumoh meuakhlak. Nyoe ladôm peurumoh si ipeutuwoe. Ipeutuwoe je. Ipeutuwoe si bèk ingat. Na model peurumoh lakèe mah, tapi kon peurumoh nyoe ilôn. Lakoe gob deh woe mak ngon moto trok deh, geuh mak soe bajèe mak tajak keudè. Ineuk peuduek mak ikeue trok burông nyan. Keujeuet mak ikeue. Nyan dek taduek ka ita, dek taduek ikeue. Mak likot nyan ya ka, ya ka bulu. Lalu ngon peurumoh. Anjeuk bah, anjeuk. Orang tua kita nomor satu, hati-hati. Peurumoh nomor dua. Kan bermakna tua peurumoh kan. Nyan, nyang keujeuet lôn ingat, na deungoe ureueng inong. Meuri ubeut su lôn. Meuri ju, meuri ju. Nyoe makai nak kena tu meupatéh, makai hana yum lé meutuah, beuneupatéh lôn. Tapi hana mandum, Arab mandum. Ureueng agam ureueng nyan, i luwa lagèe singa, i rumoh rata-rata lagèe meu'oh. Karena meunyo meuhadapan ngon burông tujoh nyan, hèk. Sebab peurumoh pulang kai baca rukun khutbah, ulèe perakah dalam jalan. Nah, tengah tu dia gigi, gigi, gigi. Kan bermakna lu ya, dek peurumoh tu ada kau. Ingat ayah, ibunda kita nomor satu. Tapi na batas jih, tapi na mak jih, hèk jih. Ha, jih juk bloe macam inong tapi ka hèk jih. Na mak betul tak kena bikuk akai tu. Betul na agam na, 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 tapi jih, na boy. Na inong jih. Aneuk nak kena, inong tak bohong. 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 Mana tu na ulèe jih, mak na ulèe sa jih. Ya, yang kedua, siapa orang tua kita? Yang peunikah aneuk geutanyoe, mertua. Beuna yum mak tuan nyan bacut bak tanyoe. Aneuk neujak umrah 15 uroe di Mekah. Neujaga keubeue bak gob 15 uroe. Neuwoe i Mekah, neujok péng ureueng jaga keubeue. Bang, terima kasih that, Bang, beuh. 15 uroe neubri ukeue keubeue lôn, neujaga keubeue lôn nyoe pat péng sijuta jinoe. 15 uroe péng tajok mak tuan, 22 thon geujaga inong droe. Geupeusikula, geujak jok kuliah, geujak jok beuet, 22 thon. Mangat mantong, masa boh bulat geujok droe. Na pernah leupah mak tuan beurapa hati, boh yum peurumoh, jok péng peurumoh. Nyoe keu kah péng 50, nyoe jok keu mak kah 30. Nyan lakoe akhlak. Meuakhlak. Na lakoe droe lagèe nyan. Beuraya lôn, na lakoe droe lagèe nyan. Alhamdulillah, ya Allah. Ih, lakoe ilôn. Alhamdulillah. Bukan, eh. Nyang lôn nak peugah lôn lhèe. Ureueng syiek paling hebat gurèe, ho ka santri-santri dayah Abu. Lôn amanah malam nyoe. Khadam gurèe gata, mulia gurèe gata, gata akan mulia. Keujadian watèe lôn ék beuet dayah jameun, bak lôn, lôn beuet Istiqamah Abu Qasim TB, lôn ék beuet ngon aneuk Abu Qasim ngon Abu Zul. Peue geupeugah? Bahwa na sidroe murit geupeubeuet lé gurèe dari kelas sa sampai kelas tujoh. Cara murit nyan hingga hebat. Sehingga ka seumeubeuet balek, qadhiyah demi qadhiyah, carông that bak dia. Natijah koh hayeue bak icok, hayeue that, carông that. Tapi, bak saboh uroe murit meutuwah nyan iwoe u rumoh timang mak sakét. Lewat gurèe jih keu gampông jih. Geupiôh bak lagèe nyoe, lagèe geupiôh. Peue tanyong bak peue lagèe nyoe, nyoe gampông Teungku Pulan nyang beuet kulét nyoe. Na gobnyan gampông Udu na, Abu Pulan mak sakét. Cit ka eu siat lé, lôn gurèe gobnyan. Plueng po keudè kupi Teungku, na gurèe droen bak keudè lôn. Pi seuôt, han jeuet lôn teubiet mak lôn sakét. Beutôi-beutôi mak sakét. Beutôi-beutôi sakét mak. Memang han jeuet kubah. I gurèe ka keuh bayeue ie baka. I aneuk meutuwah nyan, i Teungku nyan, hana trép mak geumeuninggai, lheueh kawin tujoh mak balek lom dayah. Seumeubeuet lom lagèe biasa. Nyang beurokon watèe lemparkan peurtanyaan luar biasa geujaweueb. Luar biasa geujaweueb. Tapi bak uroe nyan, watèe iteumanyong lé murit, sampoe geulakèe jih nyang geujak u rumoh geujak ié hana ék-ék lé cuba lé. Pakon, pakon, pakon tidak menghargai guru. Inan menandakan rayeuk hak gurèe ngon hak ureueng syik droe. Gurèe, ureueng syik geupeutrön aneuk langèt u bumoe, tapi ureueng syik gurèe dari bumoe geupeuék u langèt. Peue teuma makna? Ituri murit nyang beureukat gurèe. Lakèe meu'ah. Ranuh-ranuh uroe nyoe ituri lé masyarakat, ituri lé umat. Jak khutubah meusaboh nyan, jak pidato meusaboh nyan. Ka igelar abati gampông, igelar abiya beureukat gurèe. Hebat droeneuh diberkati guru. Teungku Syukrullah malam ini berpidato ketiga kali di daerah Abu Dzul Bahri. Apakah pandai Teungku Syukrullah? Apakah hebat saya? Tidak. Ada bayangan guru saya di belakang saya yang selalu mendoakan saya, mendongkrak saya untuk menjadi nomor satu. Nyoe beureukat gurèe. Hana hebat ya Teungku, hana hebat. Nyang keujeuet lôn mohon leubeh-leubeh para alumni. Sigoe-goe tiep-tiep meusapat. Na seumangat jok bacut sapo, pakon leubeh meunan. Han rumpok ék keudubah nyan tanpa guru. Lôn boh cuntoh. Lam lueng, anyat boh lupieng. Kon hayeue boh lupieng ipeutimue, tapi ipeutimue lé ie. Bak labu, bak reuteuek, ieu-eu icong tawoe, lagak ieu, kon lagak reuteuek, kon lagak labu, lagak tawoe. Hebat kita berkat guru-guru kita. Man aradal berkat, fa alaihil khidmah. Lôn na ureueng sidroe, lôn ulang-ulang, watèe lôn woe dayah uli. Igobnyan lôn don na biaya abang ni jak beuet keudeh u bak Buya Yahya. 2 thon geubeuet ideh geuwoe, dayah lôn pakon woe. Hana aneuk ulôn, lôn beuet inoe pakon meunan, meunyoe kitab hayeue that di Aceh. Cuma nyang leubeh ideh peugah leubeh lôn peugah. Ideh nyang peutama selawat diwajibkan. Nyang keudua, adab. Ôt na adab, ideh gurèe pintoe, nyan inoe teudong ulèe meuseuyok mandum. Ideh gurèe, ulèe meuseuyok mandum. Geupakat jak bak meuseujid, pakat jak u blang meuseujid lagèe nyoe su bajèe. Teungku Syukur, na lôn Abu, jak u blang. Gèt Abu, langsong ngon bajèe nyoe siap jak. Aneuk miet nyoe dipakat. Neuk, jak u blang, gèt Abu, ngon bajèe nyoe, boh, na keu ilèe Abu. Ha, tapi ideh Jawa ni hana, siap ngon adab nyan boh. Ya, ningga kan na saboh dayah. Lôn seuring, mungkin turi Teungku Nasruddin Peunteut pendakwah nyang pakai surban merah di rumah itu. Lôn seuring lôn dayah lôn. Lôn kalon kenapa mereka berakhlak, geupeugah lé nyan. Lôn na lôn jak-jak u Jawa, lôn seuring berdiri di Lirboyo. Geupeugah teuk 40 hari santri baru masih nak masuk dayah, hana ilèe peugah kitab, peusit doktrin akhlak. Nyan luar biasa. Trok lôn pintoe rot, aneuk miet ka bilék meudroe jauh, dihormat laju. Bahkan lagèe lôn kaji, lôn kaji, lôn tanyong bak aneuk miet, meunan pula. Doktrin lé akhlak, akhlak utamakan. Nyan, watèe aneuk miet hana akhlak, kai turi teuh gurèe ngon kon gurèe. Maka lôn mohon aneuk-aneuk lôn, adoe-adoe lôn, muliakan abu droeneuh. Abu droeneuh jinoe luar biasa tawadhu. Lôn sidroe aneuk miet mak meutuwah. Berusaha lôn jak dakwah, tapi trok lôn keunoe geupeumulia lé Abu luar biasa. Sehingga ka malèe bak lôn éh nyoe, mak mulia that. Nyan jancu lewat pawai lôn dapat éh nyoe. Maka mak mulia that. Nyang keudua, luar biasa. Meunyoe meunan lôn mohon, ho ka mandum ureueng nyang neucok ileumèe bak Abu, tolong muliakan Abu. Khadam gurèe, insya Allah berkat hadir kepada droeneuh mandum. Beuh, aneuk-aneuk miet mak lé ajok beuet mandum, leubeh-leubeh SMP, SMA. Uroe nyoe akhlak nyang reuloh keutat SMP, SMA, mereka sedang dihancurkan. Maka tanyoe-tanyoe uroe nyoe bèk menonton kehancuran terhadap mereka. Rata sideh bak game, bak wifi, lewat Pak Geuchik nonton awaknyan, lewat Teungku Imum nonton. Semua kita nonton kehancuran mereka. Apakah nggak ada pikiran untuk menyelamatkan mereka? Ci peugah sama program. Peta program menyelamatkan regenerasi. Dayah Tanah Empat, ci duek pakat tokoh-tokoh ngon Abu, Abu pih aneuk gampông, bah ijak beuet poh 6 keunoe bak Abu, iwoe beungoh ijak sikula. Paléng tidak, Maghrib, Isya, Suboh ka ijamaah, ék beuet dua boh watée, malam ngon suboh, woe suboh manoe jak sikula. Lôn rasa, meunyoe nyan kanun lam gampông, dua manfaat. Generasi berakhlak, dayah akan maju. Meunyoe hana tem bantu lé droeneuh para penguasa gampông untuk bantu dayah ék beuet aneuk miet, ka keuh dayah tanyoe la hayyun wa la mautun, hai tem udép, hai tem maté. Ya. Mak, bék ma aneuk meugeuleuek. Aneuk amanah Allah, aneuk titipan Allah. Neutanyong bak até, "Ya Allah, aneuk lôn ka rayeuk uroe nyoe. Peu kheueh ngon aneuk nyan tamong syeuruga atawa ngon aneuk tamong neuraka?" Karena anakmu jembatan bagimu ke syurga atau ke neraka. Ci seuôt, pertanyaan terakhir. Umi, selama lôn kawin-kawin, na pernah tanyong bak lakoe, "Ayah, alhamdulillah ayah tanyoe na sinyak peuet boh, Ayah. Si abang kedoktoran, si kakak bak perawat, si adék ka mulai tamong tentara, Ayah. Teukeudi meuninggai tanyoe malam nyoe, nyan peuet boh aneuk tanyoe, ék jeuet keu seubab tanyoe keu syeuruga atawa keu neuraka?" Umi, na pernah neupeugah-peugah haba nyan ngon lakoe? Ha, na pernah? Hana barang, jeuet peuleueh gaul dah. Ayah, si abang ka rayeuk, na beutôi seumayang, na beutôi si abang baca Quran, na ituri kauli pèk di kalbi, sifeuet wajéb bak Allah na ituri. Sedikit rumoh tangga peugah-peugah tanya. Sibok yah mita péng uroe malam, sibok mak ngon sibok droe, aneuk bodoh tanpa ilmu agama. Maka lôn amanah malam nyoe. Lôn amanah, sebelum dibaiatnya Imam Mahdi, sebelum munculnya Dajjal, persiapkan anakmu agar menjadi tentara-tentara Imam Mahdi. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kesimpulan, lam rangka maulid, beuikhlas, bék na ata hareuem, bék na perbuatan haram. Bék lé ceumeucue keu mulod, bék lé maén riba, bék lé keubah seumayang, dekatkan diri kepada Allah. Dunia diambang pintu kiamat. Kemudian poin kedua, Nabi Muhammad lahir, mudah beliau memaafkan orang lain. Mari kita belajar untuk saling maaf memaafkan. Orang baik yang mau minta maaf, yang lebih baik yang mau memaafkan. Poin nomor 3, pinah judi zina. Poin nomor 4, tuan peugah dulu, Nabi lahir mempersatukan umat. Mari bersatu, bék jribri lagée bak doa. Yang terakhir, Nabi sudah wafat, meninggalkan amanah paling besar, yakni Islam. Mari sama-sama kita menjaga Islam. Konsepnya cuma satu, jak beuet. Ureuëng agam jak beuet, tuha muda jak beuet, ureuëng inong tuha muda jak beuet. Aneuk miet paling penting, SMP, SMA, beuna lam neubeuet. Nyoe lôn titip amanah, wahai pak pemimpin, sikrek peusan lôn nyang terakhir, eunteuk neuwoe, neuteumanyong lam até neuh sambil meudoa. Ya Allah, lôn keuchik gampông, ya Allah. Lôn tuha peuet, lôn perangkat, lôn kaur, lôn aparatur desa. Tiep buleuen lôn cok gaji, ya Allah. Karab 5 thon lôn jabat jabatan, peue teuma na manfaat program lôn keu agama Droeneuh, ya Allah. Peu kheueh seulama lôn nyoe aneuk miet gampông makin reuloh atawa makin gét? Seulama lôn duek peumimpin, peu kheueh aneuk miet makin ramé dayah, peue makin hana gét? Nyoe tanyong bak até lôn. Meunyoe memang neuduek ngon hék hana manfaat keu agama, ka jeuet neupiôh. Nyoe kon peugah lôn yue piôh peugah-peugah. Bék.